Voilà, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Bonsoir à tout le monde. Nokku kala ka wonti ɗon, sali moɗon ko tooli. Vous allez d'abord beaucoup m'excuser, puisque comme vous le constatez, voilà, haray hannde mi yaali ka salle de gym. Parce qu'aujourd'hui, j'ai une émission que je dois animer. Tawti kadi information no tawi en ɗo jooni. E tawata ko information e mo hatonjinɗen e yewtugol fii muɗum moƴƴa. Haray donc, on accanay lan hakke. Donc, mesdames, messieurs, haray, nous allons parler, si la connexion accepte. Partagez-moi la vidéo, likez la vidéo. Partagez la vidéo très bien. Likez la vidéo, c'est très important. Haray, je vous demande de partager la vidéo. Nous voulons avoir 2000 personnes en ligne dans son live, c'est important. E ɗo e yewtude fii thématique kon, haray ko information hendiɗen jooni fii o neene boobo ɗo. Himo iwi ka dewgal makko, himo duwano yaade ka mawɓe makko ɓen, kono malheureusement haa jooni o hewtoyaali ton. Donc en tinda e ben makko ka ɓoggol jooni, inchallahu. Ɓe maakana en ko honno muraadu ndun feƴƴiri. Si en gaynii ɗon, haray wota o yeggutu kadi haray Monsieur Fula no innitira hanki. Haray ko hombo woni ko innitiri mo? Ko musiɓɓe meɗen e ɓe Soriya e Tunkan. Parce que neni lama kon ko Soriya, Baba Lablaye on ko Tunkan. Donc en quelque sorte, haray Abdoulaye Diallo mo mi woni goldude, on heɓi duuɓi heewuɗi, gila duuɓi 10 mi wondini meɗen goldude. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, Allah muuyi yo innitir moodi an. C'est une grosse surprise pour nous, parce que hay gooto e amen habbanooki ɗum, en toute sincérité. Ko piiwu ngo tawata men habbanooki hay e huunde si ɗum ɗon ari. Donc meɗen weltani Allah wonande subhanahu wa ta'ala, meɗen weltani famille on fow. Ablaye kanko hay weltaani no ɓuri men. Donc, même lui dire merci. Je sais pas, mi anndaa honno mi hayranta en toute sincérité. Si en iwri ɗo musiɓɓe, e yewta e fii nokkuure nden ka meɗen Daman. Haray welo welo ngo no ɓeydo tun, no ɓeydo, ɓeydo, on anndi Allah no waɗi barki e men. Allah no waɗi barki e golleeji ɗin. Allah no waɗi kadi non barki e partenaire ɓe meɗen ɓen. Donc nous avons moins de stress dans ce que nous faisons. D'accord? Mais la première des choses, permettez, je vais appeler Baaba Oji o wonɗo ka Mbodo ɗo ɗe, tinden e ben makko. Humpondiren e maɓɓe, haray annden ko honno Oji o iwri ka moodi makko, hango mo yarde ka haray ka ben makko. Haray ko adi adi kon si en iwri ɗon, en yewte kadi fayin fii ɗe dewle hannde. Les foyers d'aujourd'hui, on va parler de ça, c'est très important. En yewte hannde, est-ce que sonnaaɓe no jombeede? Allo, assalamu aleykum. Allo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Awa, ko Mariam Touré, naalaa ton? Alhamdulillahi, naalaa ton? Yettude Allah, pay koy koy le. Ɓe fow ɓe jam, alhamdulillahi. Pay koy noy jam, moodi noy jam? Alhamdulillahi, ɓen ton le? Ya, yettude Allah boy. Awa, haray ko adi adi ko woni ko men humpiti wondema haray ɓiɗɗo mooɗon no woni ko yiyaaka. Naam. Haray ko adi kon, anndintinee men innde makko. Ko Kajjatu Baylo Ba. Kajjatu Baylo, ne? Eey. Ko honno ndu muraadu feƴƴiri? Ko honno ko jiwo, ko ɓiɗɗo an, ko jombaaɗo. Eyyo. Bon, mi hokkitirnoo mo ɗon, kanko e moodi makko, ɓe wondi problème alaa hakkunde makko e moodi makko. Ko problème woni ko hakkunde ɓiɗɗo e ɓeyngu, e honno ko jiwo no jombaa ka maɓɓe ɗon, kanko problème ko hakkunde ɓen ɗon woni. Ko ɓiɗɗo jaaja moodi makko. Ɓiɗɗo jaaja? Ɓiɗɗo jaaja moodi, ko ɓiɗɗo jaaja moodi makko no, honno ka ko jombuɗo. Ko kamɓe ɗiɗo non woni haɓude ɗon, ɓe jiwɓe ɗiɗo. Ɓiɗɗo yaay faye makko no jombi. Oui, oui, c'est-à-dire, jaaja moodi makko no heɓuno fayku ngol on ɗon naawa ɗo woni ka maɓɓe. Jooni non mo wondi ɗon e jaaja moodi makko ɓen ko nawnuɓe. On ɗon mo jombaa ɗon, jooni non kanko on jiwo ɗon ɓe alaa feppude. Ñande o ñande ko gere, ñande o ko ñande o ko gere, ñande o gere. Bon, ɓay hawra gere tawi ko ñande o gere, min noddi ɓe moodi makko, ɓe inni jooni yo moodi makko ndaaru no wota paasi, o ara takko mawɓe ngaa, ɓe ndaara si men heɓay solution mo. Ɓay ñande o ñande ko hawre. O ara takko mawɓe homɓe? Na? Mi faltaaki explication mo on, ko honno ñin ɗon? Min ni jooni ɓaa min tawi gere no tiiɗi hakkunde maɓɓe ñande ɓe alaa feppude kanko e on jiwo ɗon. Ɓe nanngondirde piiro, min ni jooni yo ɓe jonnu mo jiwo, ɓe ɓiɗɗo am on paasi, o ara ga amen ndaara si men heɓay solution. Ɓiɗɗo mon on yaaka mon? E min ni jooni min aldi ɗum, min moodi makko nde ñande inni ɓaa jooni ara mo yaade golle ñande o ɓe naɓindirde ɗo sariya, o inni jooni yo jiwo on ar ga amen ndaara si min waaway e maîtriser problème o, maa mo kala e maɓɓe naɓɓa ɗum ka wona. Suudu ko asitati ɓe seeɗa ko tande ɗo. Ah, donc moodi makko tigi noddi on, kaa ko onon in proposani ɗum moodi makko? Noddi lan, ɓay ɓe yahi tout le temps problème no waɗde ñande o, wonde ko yaji o naɓana mo convocation ɓe ñande o tawi ɓutta. Ɓe ɗumannaade. Ono mbo tawi waɗindirɗo masiibo jooni. Eyi, kanko ɓaawo yaha e golle, o inni jooni ñande o ñande ɓe nodday mo, so o leeti toon kadi wona e problème, o inni o, wiyon ko préféré, wota e barmindire jiwo on, ar wona ka nga, haa men ndaara si men waaway maîtriser, men annda ko honno ɓe hejjirta. Bon, ko e nde ɗo jonni mo paasi ɗin, o araali ko luuma, o ɗumannaaki, o honno, o araali Bomboli ga. Bon, woni ɗon no wa balɗe ɗiɗi ɓay men yiyaali mo, min annditi mo mari ɗon ari baawal. Moodi makko noddi mo e ngal ari baawal, o noddi e moodi makko. Ɓe yewti, o inni o jooni ko fii ɓira bongo. Moodi makko o nodditi lan, min ni, a, o inni mo honto, o inni mo Labe ga, min ni jooni, innu mo a addi ɓira ɗan ɗan ko suudu ɗo Labe ga. Bon, o wolani mo. Taw ko funo ɗon o lannini, finalement jooni hay gooto alaa endaade mo. Cela veut dire awa o majjaaka? Cela veut dire ɓe men kortini ɗo jooni ko to taw ara honno, ara goɗɗum heɓi mo entre ko iwgol e concasseur, ara ko luuma. Ko parce que kanko noddutunoo ɗon e ngal ari, ko kanko non noddite nde wootere. O inni fii ɓiɗa ɓiɗɗo makko o woni ɗon. Ko woni hay siɗɗo am, hay nokku men anndaa ɗum toon, moodi makko kadi anndaa. Jooni non ko tewtere honɗum waɗɗon fii haray hiitugo kañum ɓiɗɗo mon on ɓawto ko nodduɗon lan kon ɗo? Wi jooni, miñan makko nene on mo publie no, o inni jooni vraiment mo min yiiraali mo ni mo sekki boobo makko on kadi Baylo Ba. Inni jooni ɓay men humpita fii makko kala yi'uɗo mo ma yi'i mo tawi mo ko mum. Ara yo anndu makko ɓen hay gooto anndaa honto o woniri fewndo ɗo. Kañum moodi makko, honɗum o inni e ndu muraadu? Na? Moodi jiwo mon on, ko honɗum o inni e ndu muraadu? Moodi makko hen ɗo no noddude la, no, emen noddindirde, o inna o humpitaaki, min na noddaali, o inni o noddi numéro ji ɗo, haa mi menen kay men tanti ga, musidal ngal fof toon tanti, mo ɗa téléphone ji ɗiɗi non no ɗaani. Donc, ko yeru ko innetee nder ɓe pita, yeru ɓe pita ɓen fof, hay gooto tawi o alaa ka mum. Nene Jaten alaa mo noddaaka. Bon, finalement, min inni men anndaa ko noon jooni, ka réseaux sociaux ɗa, hannde ɓe fof no noddindirde. Donc, woni makko no jooɗi nden hannde ɗon. Taw si non haray o ella ɗo na e mooɗon iwri, parce que o inni o iw ka dewgal makko wara tonɗe. Donc, est-ce que hari mo anniyino iwgo ka dewgal makko? No, ɓay ɓe gere on waɗi hari mo, kanko faalno ka e wartuno Gomboya o woni ton. Si hannde o aru ka galle ton, hara kanko e jiwo on, hara ɓe nanngondiri. Bon, c'est-à-dire faible famille maɓɓe on ton, ɓaasi tawi woni ñande o ñande ko gere ɓe wawno ɗumannaade ɗum ɗon. Mais ñande o ñande ko ɓay gere on tiiɗi, ko kala maɓɓe noynude machine binayoya, ko ɗum si moodi makko propose ni jooni. Est-ce que o accata o wona ga haa jooni o ƴetta congé, hara o, ɓe haray ɓe yewta, sinaa ɗum o kala ma, kanko o naɓɓa suudu. Donc, o proposition ɗon ɓe jooɗi. Ɗum heɓi balɗe jelu maa jonte jelu? O heɓi ko une semaine waɗi. Heɓi yontere o humpitaaki mo. Mo wondi e boom makko on? Wonde e boom makko on. No publie non, mo publie non, boobo mo sekki mo ɗon. Kono kanko photoji on, kanko o yaltita moƴƴa. Ah, photoji on, mo sekki ɗo boobo ni. Ah, mo sekki boobo ngon, kanko photo makko o yaltita moƴƴa. Ah, haray ko niɓɓude seeɗa quoi. Mo waawi noon naɓutude photoji goo. Jooni non o yahata anndi non sariya on kadi hollo mi o ɲiyaali ɓiɗɗo mon on, o yewno ka moodi makko. Eh, ko ɗum mi hollo jooni, hay o ɓedde hay ba mi waɗa déclaration ɗo, mi nodda kadi. Kono hakkille ɓe waɗa déclaration. Mbimmi subaka mi dawa ko police. Onon ko honto wonɗon? Min Labe ga, ga moni gollude. Mi yiɗa wonde maamun kono neeɓi seeɗa waylitirde, ka ñaamiteɗa. Mi yurtoto ma toujours. Kono ɓaya, an tallan ko tonton ma Sadio. Kono min jollan jolde projet Labe ga. Neeɓi ga jooni, ɓee ɗoo fof ko ga woni min, ko min yuno koloma, ko minen yaadirta ɗon, ko ga jooni min woni, haa ɓe jomba, ɓe ɗiɗo non. Eyi, Allah yo Allah humpitire no moƴƴiri. Allahumma amin, ya Rabbi. Kono hay tini ɗo, si Allah jaɓi, so on hiitii mo ɗo, e yo kanko e moodi makko ɓe wondude no ɓuri. E parce que tigi tigi o welaa fii. No gasa haray ko waɗa, o gasa ɗum ɗo o majja, no gasa haray o hollay tun woni, e haray sattere feere, ɓay o innaama wi'u ka moodi makko e feegere on, donc haray welataa fii. Parce que o jomba, o waɗa kadi jombu addi. Donc si ɓe fof ɓe jomba, ɓe fotti e dewgal, gooto accantaa goɗɗo e hoore dewgal ngal. Ɓay dewgal wonaa waala dawa tun. Dewgal ko aduna e laakara. Donc, so tawi woni o jombaama, ko moodi maɓɓe doit ƴettugol mesure ji ɗin, hara o innaali si ɓe huli ton, yo dogu wara ka mo e makko ɓe, hara ɗum ɗo wonaa non haaniri. No wi haray naa non haaniri few. Kono toute façon, ɓay jooni ndiyan ɗan hibbi ɗo, ɗan nokkotaako ɗo, no wonaa woniri wo si Yaya on humpondiri e kañ ko jiwon o arti. Haray so o waajike mo, waajee mo, ɓurta muññaade, o tabita ka dewgal makko. Ɓiɗɗo si jombaama, si hay o arti ka mo e makko ɓe, o feppitataa e mooɗon. Ɓay hara o sutti ka moodi makko. Ko maa o muññoo, o ɗoftoo, o ɗoftora fii Alla wooti Annabiijo. Ante ñande goore wani, haray ɗum ɓuttiino. Si mo kafiti e famille moodi makko on galle, ñande goore wani, haray moodi makko kanko tun sonni hoore makko galle. Ay, piiji ɗin fof ko muñal ngal, ko muñal ngal, ko muñal ngal. Yo Allah humpitire no moƴƴiri. Ɗo mi affiche e kañum photoji on. Hiɗen tori Allah, yo Allah humpitire no moƴƴiri. Awa, albarka, mi weltike moƴƴa moodi, albarka. Barka mo, barka. Allah, Allah waɗan ɗon moƴƴingol ne ɗen dande bone ayɓe ɓen few. Allah mo, amin. Danda kala julɗo, Allah wurane fay ɓen barke, Allah yuro moodi ma. Amin ya Rabbi, ɓe nana. Si mi yahi, mi yahi mamu ko Agri Farm, projet Agri Farm mi woni. Ah, waaw. Ñande mi yahi to, après mi yahi ka suudu. Ella wala, on jaaraama buy, albarka. Buy mais albarka, merci. Barka mo, oui. Donc, mesdames, messieurs, haray ko anndintingol julɓe Allah ɓen fow, haray piiji ɗi welaa fii kala e mooɗon hiɗo o jiwo ɗo, yo wonu sabu o waawa humpondirde e mawɓe makko ɓen. D'ailleurs, ta en inna o jiwo ɗo o suuɗi, ko haray kon haqiiqa ɗo waaten e hollugol en anndaa non, so tawi ko no woniri, kono haray hakkille men ngo no jonni, wondema haray jiwo ngo suuɗi, haray fii haray hulɓingol famille on, an tigi tigi o, min ko ɗum hakkille an jonni. Parce que piiji ɗin ɗi welaa fii, kono on tini, ko ɗum waɗi si min ni hannde yewtu fii dewle mon, o yi hannde, j'ai même pas été au sport, hannde lan consacré temps an o pour animer cette émission. Partagez-moi la vidéo, haray lan weltani julɓe Allah ɓen fow. Haray non ko adii adii kon, ɗon anndi musiɓɓe, hiɗen mari programme darnugol suudu ka me, pardon, darnugol juulirde men nden Daman. Haray hiɗen e on projet ɗon. Haray non hiɗen weltani julɓe Allah ɓen fow, frère jo meɗen wontiɗo Liberia, wi'eteeɗo frère Falilu, o addani en ɗo un montant de 500 000. En endike ɗo un montant de 500 000 de la part de notre frère du Liberia. Haray si en iwri kadi on 500 000 ɗon, e humpondiriɗo kadi sonnaaɓe goo kadi ko jooni jooni ko ɓe addi mbuɗɗi. Alhamdulillah, e weltanto ɓe muraadu moƴƴuru, un montant de 500 dollars ɓe addani en, ça c'est quelque chose de 4 500 000. D'accord? Ɓen ɗon no maake Madame Ba. Madame Ba wontirɓe Amérique. Allo, assalamu alaikum. Bien, madame. Meɗen émission nani? Mi nanaali. Bien, lañi émission taw, madame. Donc, musiɓɓe, no mi holliri on ni, haray ko Madame Ba, ɓe hollita mi hollu innde maɓɓe nden, mi hollu to awa yettoore moodi maɓɓe nden. Donc, haray ko Madame Ba wontirɓe Amérique, ɓe addani en un montant de 500 dollars tout à l'heure. Donc, haray hiɗen weltani ɓe, hiɗen salmini ɓe muraadu moƴƴuru. Donc, on 500 dollars mo ɓe addi ɗon, un montant de 4 500 000, plus un montant de 500 000 mo frère Falilu Liberia addi on, haray ko ɗum woni 5 millions. Donc, les 5 millions, haray ɗon en heɓi chargement ɗiɗi njaare mo wonnoɗen e ɗaɓɓude on, haray Allah wi'i, alhamdulillahi rabbil alamina. Hiɗen weltani julɓe Allah ɓen fof pour les chargements ɗiɗi njaare ko heɓuɗen. Haray jooni no mankani en musiɓɓe, e chargement, bien sûr, ko ɓetteten kon fii birkiije ɗen, e chargement gooto koccu. Wota yeggutu kadi, en faut un montant de 8 500 000, fii no waawen e soodirgol baafe ɗen e fenêtre ji ɗin. Piiji buy ko lutti, parce que jaami on siwaa woni ko few. Jaami on siwaa musiɓɓe, donc haray mankani en non seulement chargement gooto koccu 1 200 000, e ko ɓetteten kon fii birkiije ɗen e 8 500 000 fii baafe ɗen e fenêtre ji ɗin ka juulirde. Nde yeggutu kadi en heɓaali leɗɗe ñappirɗe, en heɓaali tôle ñappirɗe. Donc en heɓaali tôle ñappirɗe, en heɓaali leɗɗe ñappirɗe, piiji buy no woodi ko manki. Panneau heɓaaki, en même temps kadi plafond soodaaka, kono eɗen anndi plafond ji ɗin, tante tati wontirɓe en Amérique, ɓen non kadi woni ko waɗi en hito, holli wondema ɗe tissage plafond ji ɗin, haray ko teddugal e julɓe Alla ɓen fow. Donc peinture kadi no hatonjina e mum fii julde men nden, haray piiji ɗin ɗi ɓe laafi ɗon. Anndi si en retardi ɗo han ndungu waɗi, sonja waɗay. Parce que hay o le ko woni waɗde o émission ɗo heɓugol taw oto wa yahay ngal ton janngo, haray ko problème molanaaɗo. Parce que gila hekki hanki haa hanki lan jokki fii otowal yahay ngal wallito e fii birkiije ɗe, malheureusement, oto heɓaaki. A haala tun fii problème dama mo bee, inna laawol ngol wela yaade, laawol ngol wela yaade. Donc, haray ko maintenant men tori ballal. Kala heɓuɗo feere jalbini juulde nden, yo Allah waɗu barke on ti musiɓɓe, haray c'est pour les panneaux. Kala kadi heɓuɗo feere sonni en tapis ji ɗin, ma sonni en tôleje ɗen, ma ɗum plafond, walla ma ɗum leɗɗe ñappirɗe ɗen, ma ɗum baafe ɗen, haray meɗen tori mo ballal ko fota wona e seeɗa. En tout cas, Madame Ba, min hendike 500 dollars, ɗum tan 4 500 000, e frère Falilou wontiran ɓen Libéria, en non kadi hendini en 500 000, donc haray woni 5 millions. Ko ɗin ɗo wonɗen e programme de, inchallah, bimbi subaka ɓe naɓana en chargement ɗiɗi njaare ka meɗen dama. Haray ko teddugal e mooɗon. Jooni non haray ko fii ɗe birkiije fayin tin mbuɗɗin timmaali. Haray fii naɓugol kañum kadi birkiije ɗe, parce que ɓe hatonjini e birkiije ɗe muraadu moƴƴuru. Ko ɗon tini si maçon ɓe gayni golle ɗen, haray ɗo an ko ndungu ni. Ɓe waata crêpugol, parce que ndungu presque naati. Ɓe waata crêpugol, ma ɓe ñappa, pardon, ɓe crêpa ma ɓe dalasa hara ñappaaka. Donc, bonnere nden ɗuuɗay ko fota wona e seeɗa. Haray meɗen tori on ballal ko muraadu moƴƴuru. Meɗen salmini julɓe Allah ɓen fow, wona o ma o. Haray kadi musiɓɓe ko anndintingol on fayin tin e nder o émission meɗen. Eɗon anndi ɗe mari neeniraaɓe wonɓe tiibude moƴƴa ka meɗen, voilà, ko meɗen, bien sûr, Mali, voilà, Madame Ly, haray meɗen tori yo yaafa yallagol, justement, fatunde miñan mon nden, yo Allah yaafo ɓe, yaafoto ɓe, yaafaaɓe. Donc, Madame, nous présentons toutes nos condoléances depuis le Mali. Donc, haray meɗen tori yo Yalla fatunde nden mbeɗa ko waɗi kon ton. Haray julɓe Allah ɓen fonotora kadi e muññintingol ɓe fatunde nden ko auditeur jo men, ko auditrice ɓe men molanaaɓe, jooɗooɓe ka meɗen Mali ton, nde o yi'e ñande ɓe waɗi commentaire ji ɗo de. Haray miñan maɓɓe no woni ko feƴƴini ka meɗen ton. Haray ko batte ɗum woni en alaa hiide, haray commentaire ji maɓɓe ɗin feno saa'i ɗo en fof ko en huunde wootere. Vraiment, men torike o muññagol batte ko waɗi ko nani, yo Allah yaafo ɓe, yaafdo ɓe, yaafaaɓe. So yewti ɗo musiɓɓe, fayin tin o nene boobo si mo suivude o émission meɗen, ma goɗɗo wondude e makko no suivude émission, jiyo mi faala anndingol ma huunde wootere. Ka aduna ɗo, si a heɓaama, a njandi, mawɓe ma ɓen okkitiri ma e dewgal sunna e farilla. Hay si tawi ɗa ka mawɓe ma ɓen, mi torike ma, mi jeeji ma, wota wulli mawɓe ma ɓen, wonaa fii maapina mawɓe ma ɓen. Kala ɓiɗɗo heɓaaɗo, neyaaɗo, njandi, anndi aduna, si ɗa mari neene e baaba, hara ko wuuruɓe, tambo ɓe haa ñande detti niɓɓi. Si tawi kadi mawɓe ma ɓen feƴƴini few, waɗu comportement moƴƴuɗo, jikku moƴƴuɗo, tawata on ɗon jikku waaway okkorde mawɓe ma ɓen ka okkorde ɓe aljanna. Juula, toroɗaa Allah, yo Allah yaafo ardiiɓe ɓen fof, e ardiiɓe julɓe ɓen fof, ardiiɓe men ɓen fof. Toroɗaa Allah, yo Allah yaafo mawɓe ma ɓen, e ardiiɓe julɓe ɓen fof. Ko ɗum ɓiɗɗo heɓante, o wona barkuɗo. Kono si tawi woni ɓiɗɗo heɓaama, a maapinii neene ma, a maapinii ben ma, a maapinii musiɓɓe ma ɓen, haray ɗum ɗon kadi wonaa jiidi non musiɓɓe. On accanay lan hakke koɗo pigi ɗi welaa fii. Hannde dewle men ɗen ɗo wondi e masiibo ko muraadu moƴƴuru. Dewle men ɗen hino wondi e problème ko fota wona e seeɗa. Ko goonga, si en inni sabbordu suumayee, maa sabbordu donkin, haray juɓɓen mo bee juɓɓen presque juɓe fewndiiɓe ɓen fow, Allah no okkorde ɓe dewgal, il faut le reconnaître. Hay si naa juɓɓe fow woni o heɓude dewgal, kono ko hasii kon, ko juɓe fewndiiɓe ɓen, Allah no okkorde ɓe dewle. Kono ko honto woni problème on? E goonga kan, si haalaama, arkiseeji ɗi nandi udday. Vous allez m'excuser du terme, mais goonga kan, si fuɗɗaama haalegol, arkiseeji woɓɓe nandi udday. Ko waɗi, hannde rewɓe wonɓe jommbindirde ɓen e worɓe ɓen, mi anndaa si tawi woni ko goɗɗum on ɓe woni e visande, walla si ɓe anndude sartigi dewgal, si ɓe jaɓa jommbeede dewgal sunna e farilla. Parce qu'il faut faire la différence. Keleyaagal e dewgal wonaa gootum. Les gens ne veulent pas comprendre. Je suis en émission, en fait. Allô? On jaaraama, lañi émission, madame. Donc, haray kono mi hollini on non musiɓɓe, dewgal sunna e farilla e keleyaagal nanda yiida yaada. Wonaa gootum few, few, few. Mo jombaama dewgal sunna e farilla, haray on ɗon o seedii e debbo murtuɗo jokki goɗɗo. Haray wonaa gootum. Donc, ɗoo non yaa jombeede, ɗa duwaa miijitaade, lugginaa miijo, annditaa, enee de si mi jombaama, mi waawataa debbo mo jombaaka. Enee de si gorko inni no faalaa lan jombude, woni han mi nunnanii mo ngal ɗon dewgal, haray mi wonii e joge. Debbo jombeteeɗo no duwaa waɗde ɗum ka hakkille makko, o miijitoo han lugga, o anta hii, ɓettere wonaa fina dawa. Ɓettere ko dewgal sunna e farilla, ko ɓettere nden ko hampo ma. Ko ɗum woni dewgal. Est-ce que ɗon faltaade? Kono hannde, ɗen hiide rewɓe buy no jombeede. Kono ko ɓuri e maɓɓe kon si yehi, si woni han ko jonte 5, maa jonte 4, maa lewru, maa ɓe wona hitaande, haray ɓe seedi. Mondialisation on hannde domini julɓe Alla ɓen. Mo nanɗaa wono innde, yimɓe no wareede ka dewle, yaa no naatiri to, arkiseeji ɗi wonaa gooti. Yimɓe no wona neene gooto, hara wonaa arkise gooto ɓe mari. Si tawi wonii ɓii debbo goo no piyaa e dewgal wara, an a inni, an a waawataa wonde e ɗon ka dewgal ma ɓay goɗɗo goo no piyaa no wara, an e makko wonaa arkise gooto wonɗo. An e makko kadi wonaa ƴiiƴan gooto marɗon. Hay ɗa kafida e goɗɗo ƴiiƴan, kono haray arkiseeji mon wonaa gooti. Wonaa fii gorko no wara e dewgal hatta worɓe ɓen jomba. Wonaa fii debbo no wara e dewgal hatta rewɓe ɓen kadi ƴawa ɓettere. Est-ce que ɗon faltaade? Kono hannde piiji men ɗin ɗi welaa fii musiɓɓe. O yaafanto lan, mais ça fait très mal au cœur. Hiɗon anndi on fow mooɗon musiɓɓe. Ɓiɗɗo debbo si innaama hannde no yaltinanaa dewgal. Cérémonie ji mon ɗin ko hingiri giigiriiji ɗin ka saare. Cérémonie o waɗay wa balɗe jelu. Haray buuɗi no dépenseede. Gorko ƴetta mbuuɗi mum yangora fii Alla wooti annabiijo. O jomba jiwo. En yewta e fii worɓe ɓen, en yewta e fii sonnaaɓe musiɓɓe. Kono mi faala en adorta worɓe ɓen, ñanta worɓe ɓen. Musiɓɓe, onon ɓee worɓe fewndiiɓe, wonɓe ƴamude jomba. Mi faala yewtugol on piiji dan. Mi yewta on nanon jaɓon huutoron parce que ça y va dans vos intérêts. Ɓiɗɗo gorko si yangorike lakkere makko nden, o mooɓindirii mbuuɗi, o itti quelque chose de 20 millions, 15 millions, o jombii debbo. Hara ko debbo waawaniiɗo mo ka ɓernde makko, hara ko dewgal sunna e farilla. Moodi mi torike on mi jeeji on no julɗo jeejirte, artire hakkil wondon e sonnaajo mo tigguɗon on dewgal sunna e farilla. Hiɗon anndi hannde worɓe buy no jombude, kono ɓe anndaa ko no debbo joƴƴinirte. Worɓe mo hakkunde men ɗo, worɓe buy no jombi, kono ɓe anndaa ko honno debbo joƴƴinirte ka dewgal makko. Dewgal wawaa wa keleyaagal. Est-ce que ɗon faltaade? Dewgal wawaa wa keleyaagal. Si a jombii debbo, a joƴƴinii mo, a addii mo ka dewgal makko, a honnay mo, si a honnii mo, a annday no wondiraa e on sonnaajo maaɗa. Wonaa kurkaandu adduɗaa ka dewgal, musiɓɓe. D'ailleurs, tawo Islaam on hollaa yo gorko lettude sonnaajo makko ka dewgal makko. Ko foti, ko weli, ko halduɗon, ko jiggol, hara mo weltii, an gorko no weltii. Kono hannde, c'est le contraire qui se passe dans les foyers. A yi'ay gorko no wakkilo, o heɓa 20 millions. O inna neene, ƴamanee lan jombo. C'est que ɓe jomba ma, ɓe adda ma. Si an e moodi ma o nantondiri, an ɓurataa yontere ma jonte ɗiɗi. Parce que haray gorko on no mari goɗɗum ka yaasi ko hekki dewgal makko ngal, kanko mo sikka. Parce que keleyaaje ɗen ka yaasi hannde, hiɗe hekki dewle goo e wii comportement ji worɓe ɓen, maa comportement ji sonnaaɓe goo. Kanko gorko on o yeggitiino, ko lakkere makko o yangi, o ɗaɓɓi mbuuɗi, o yehi o teŋi debbo o naadi mo ka galle. Kono mo sikka kanko wondema ko doole maa ɗum gere waawata joƴƴingol on debbo ka suudu. O ara o waɗa doole. O jomba debbo, o joƴƴina ka suudu. Nde yontere, parce que déjà nayi ka yontere. Worɓe ɓen ko asii ko nde ɓe jombude, hara ɓe mari njaatigiiɓe ka yaasi. Musiɓɓe, onon ɓe worɓe wonɓe jombude. So on njaatike haa on, c'est-à-dire on njaatoto haa so wattanaali hakkil, ñande goo e jombuɗon, Sabu njaatigi yagal ngal no waawi bonde dewle mon, ko wonaa to moƴƴude. Déjà ko ɗum woni wadde hannde ka saare. Worɓe wonɓe jombude ɓen fof no mari njaatigiijo presque. Ɓen non njaatigiiɓe mon ɗon, ɓe hiɗaa on. Si ɓe hiɗunoo on, ɓe occay heɓon aljanna. Parce que yo Allah dandu goɗɗo luttude e bonki. Hara an ko keleyaaji tun anndiraɗaa. Jomba njaatigiijo ma wona sabu dewgal ma ngal bona. Ko jaasere gorko on non. Gorko on haray no jaasi. Parce que si tawi woni a yangike, a heɓi mbuuɗi, a jombi debbo, moodi joɗɗin debbo ma on. Est-ce que ɗon faltaade? Anndu no joɗɗiniraa debbo ma on. Si tawi woni a fijay, anndu no fijiraa. Teddinaa debbo mo Allah jonnu ma on ka suudu. Okkoraa mo ko yalta. Surraa sonnaajo maaɗa on. Okkoraa mo, holtinaa mo, ñamminaa mo, ɗo yaa ettude mbuuɗi ma ɗin bonnaa ka yaasi. Kono hannde musiɓɓe, ɓee worɓe jombayɓe en toute sincérité, hay ka mariage maɓɓe, haray njaatigiijo maɓɓe no tumbii ka bara ton, no waɗa ko piiji ɗin ko Allah yiɗaa yallaaki. Hay ñande haaju on tigi, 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 njaatigiiɓe maɓɓe, wallahi billahi, ɓe aray hay ka haaju, ɓe faɓɓitoo ko kamɓe dirijata gorko on. No waɗde ko lannata, on connaît les choses ce qui se passe dans les foyers aujourd'hui. Jooni on njaatigiijo mooɗon ɗon, o jokki on ka dewgal mum, ñande haaju on o selaali on, o jokki on ɗon kanko debbo njaatigiijo mooɗon, o hulaali Allah, o inni, "E Allah, moodi yo, min yo gorko men bonida e woni. Ay yo accii lan jombii debbo, addi ɗum ɗo wonaa jiggol nii." Kono kanko debbo jaataaɗo on ka yaasi, o heɓataa hakkil haa o maaya. Parce que kanko e mo inni, ko kanko anndi fii on gorko. O anndaa ko kanko woni perdude, parce que déjà gorko on jaatike mo, accii mo, jombaali mo, jomboyii jiwo addi ka galle. Jiwo on ka galle goy sonjoto, kono billahi wallahi perduɗo on ko ka yaasi. Perduɗo on ko ka yaasi. Debbo nga galle sonjoto, kono perduɗo on ka o ka yaasi. Parce que o wonda e Allah, o wonda e annabaaɓe, o wonda e julɗo hay e gooto. Sinaa himo jokki laawol ngol, himo suuɗaade, himo jokki ko Allah hiɗaa yallaaki, himo duumi e ɗum ɗon, himo acciti ɗaɓɓugol dewgal sunna e farilla musiɓɓe. Jooni non an gorko jomba, ɗo yaa okkorde ɓeyngu ma koltu. Parce que worɓe goo no woodi valise mo ɓe jombiri on ɓeyngu maɓɓe, wallahi billahi, on ɗo valise silan ni conci ɗin. Ɓe holtinta ɓeyngu maɓɓe aduna wo laakara wo. Si ɓe hendike mbuɗɗi, ɓe jonna o ka yaasi. Sa yii Brésilien no soodeede, ko njaatigi ɓe woni sonande Europe ɓen ka yaasi. Ɓen na sonan hara debbo on ka yaasi no comparade e debbo mo ɓe jombi on ka suudu dewgal sunna e farilla. Jooni a jombi, si tawi woni a wonaali prêt wondugol e debbo ma, vraiment c'est pas la peine de se marier. Jooni a jombi, a joƴƴini mbuuɗi ɗin, si a ettay mbuuɗi, naɓa ka yaasi, naɓa 1 million, 2 millions coggu perruque ka yaasi. Hara ɓeyngu ma hiɗa mankanina mo, ɓeyngu ma hara yo oktori ma coggu morngol, a jonnataa ɓeyngu ma. Jonnoyaa ka yaasi. Balɗe o holtintaa ɓeyngu mon. Naɓa ka yaasi. A yi'ay hay worɓe no fagga rewɓe hay ka suuma hay ka yaasi. Ɓe jonnataa ɓeyngu maɓɓe. On debbo no jooɗi. Si debbo ŋaali, nana fof no inna muñño, ko dewgal ni muñño. Ñande goore moodi ma, o adday o holtina ma muñño. Debbo muñño. O muññora, ɓay himo tanƴini ñande goore Allah yilta e ɓernde o gorko, artira ka dewgal makko. O muñño, parce que wonaa kanko tun woni victime. Kono gorko on sanjata, o duumo. Si mo jokkuno debbo gooto ka yaasi, o jokka ɗiɗo. O jokka tato, o sikka o muybi, hara wonaa muybande. Parce que worɓe ɓen ɓe mara, ɓe mara, kono si ko sonnaajo on ka suudu o lannaade goɗɗum. Famille gorko on inna moodi muñño. Debbo ko muññiiɗo. Muñño ɗoftoɗaa. Yangano moodi ma. Allah okkara ma ko wuri barki. Ɓe jomba ma, ɓe adda ma e dewgal. Hara billahi wal Qur'an moodi ma woɓɓe si jombaama ɓe yaaɓi tawa gorko maɓɓe on hay danki moƴƴi alaa ka suudu. Kono ɓe jooɗo ɓe muñño. Ɗo yo gorko on soode danki naata ka suudu. O yaha o préféra, o lootana njaatigiijo makko on ka yaasi. O okkora on ɗon kala ko o faalaa. Hara himo leptude sonnaajo makko. Est-ce que ɗon faltaade? Ɓe yaha ɓe waɗa piiji alaa ko ɓe watta ka saare. On gorko yeggitino no jombi. O yeggitino ko lakkere makko, o yangi, o jombi, o addi. Ko buuɗi makko ɗin o woni arde, o accita, o yaha ka yaasi, o jiiɓoyo ka yaasi. Est-ce que ɗon faltaade? No woodi worɓe, ɓe jombay kono ɓe joƴƴinta, parce que haray ɓe préféri murtugol ka yaasi. Yo Allah yiltu ɓen ɗon worɓe. Est-ce que ɗon faltaade? Le plus souvent, worɓe ɓen men anndaa si ko bewre o yaafoto, si ko komoyaagal, si ko anngal anndugol ko jokki, mais tout est mélangé. Ɓe préféri, si ɓe fijay ka, si figuraa non tigi tigi, wonaa ka suudu, ka yaasi ɓe fijata. Ɓe fijirtaa sonnaajo maɓɓe on few. Kono non ka yaasi, mo ɓe murtidi on, ɓe yahay ɓe fijida e on ɗon. Masiibooji buy no waɗde hannde. A yi'ay gorko jombuɗo, hino nange e hôtel, himo wondi e rewɓe. Menen Maamu ɗoo, men yi'i mawɓe maayuɓe ka hôtel. Oui, Séré, ça va, je vais te prendre tout de suite dans ce live, s'il te plaît. Je vais te prendre tout de suite dans ce live. A yi'ay, menen Maamu ɗoo, men yi'i debbo, no mawɓe maayuɓe ka hôtel. Kono wallaahi billaahi, ɗun changeali worɓe ɓen. Ɓe ɓeydaali fow ɓay ɓe nanii ɓen ɗon mawɓe maayi ka hôtel. Ɓen ɗon mawɓe yaadi e ɗun ɗon. Ɓe maayi ka hôtel, ɓe wondi e debbo janano. Est-ce que hiɗon faltaade? Kono worɓe ɓen ɓe exagéray. Ko fii worɓe ɓen taw wonɗen yewtugol. A yi'ay gorko no jomba e nder quartier, o yilto o njaato e nder on quartier ɗon kadi. Est-ce que hiɗon faltaade? O njaato e nder on quartier ɗon kadi. Rewɓe nga quartier jokka kadi on gorko ɗon. Ɓe wallito ɓe, o bonna dewgal makko ngal. Parce que ɗun ko no jeyaa e kuddi. Sa yi debbo gorko jombuɗo mo joɗɗinaali, on gorko no tawa e huɗaaɓe ɓen haray e nder worɓe ɓen. Sina ɗun, si Allah no waɗi barke ma, sa jombi, say ko ma fija, il faut moderniser les choses. Par exemple, si ɗa Maamu, fija Labe. Ma si ɗa Labe, fija Conakry. Hara y a une distance. Protégea dewgal ma ngal. Protégea ɓeyngu ma, yurmina ɓeyngu ma. Anndita rewɓe ɓen ka aduna ɗoo fow, ko ɓuri ma hidde ko dewgal sunna e fade, ko ɓeyngu ma pet ɓuri ma hidde rewɓe ɓen. Ko hetti ko fow ko fii goɗɗum e jokkirta ma. Parce que so imagine onon ɓe worɓe wonɓe fijude hannde, so wattanaali hakkil, yo Allah dandu on hakke sonnaaɓe mooɗon ɓen. No woodi woɓɓe e mooɗon, ɓe yeggitiino ñabbeli no woodi hannde, nawnaaje no woodi, nawnaaje. Crachat on hay lunniɗaa goɗɗo, hara lunni mo ni. Himo waawi raaɓinde ma nawnaaje, ƴettaa nden ɗon nawnaare, yahaa jonnoyaa ɓeyngu maaɗa ka suudu, ɗoftiiɗo muññii ka dewgal, transfera nden nawnaare, raaɓinaa nde ɓeyngu ma. Ɓeynguure maa nden innataako an gorko on jiiɓiide, ɓen na ko debbo on jonnu ma nden nawnaare. Hara ɓe yeggitii ko gorko maɓɓe on woni wondotaako, himo njaatii aduna Allah fof musiɓɓe. Ɓe ndasu ɗon faltaade. Worɓe ɓen, écoutez bien ce que je vous explique. Si wonii haa on décidi jombugol, teddinee sonnaajo mo Allah okki on on. Seedee e fijundaaru. Hay si tawii wonii on fijay, je dis moderniser les choses. Wota fii keleyaagal ka yaasi, bonnu dewgal mon sunna e farilla. Haray ko ɗum woni jaasere, ko ɗum woni anngal barki, ko ɗum woni huɗaaɗo. Parce que goɗɗo si no huɗaa, ko billahi wallahi o waawataa joɗɗinde debbo ka nder dewgal makko. O yaafanto lan, les mots sont très compliqués, mais il le faut. Maintenant, si ɗon faltaade. Nawnaaje no woodi hannde, tel que l'hépatite B, l'hépatite C, hépatite, crachatji ɗum tun. Yonii ko raaɓina goɗɗo e goɗɗo. Lunnoɗaa debbo ka yaasi. On debbo ka yaasi, ko o njaati maa ɗon, himo njaati baaba goɗɗo, mo njaati kadi woɓɓe goo kadi ka yaasi, ɓuri ko o njaati maa kon. Hara debbo on ka yaasi ko infidèle. O yaha o wonda e maa hannde, o wonda e goɗɗo goo janngo, o wonda e goɗɗo goo faɓɓi janngo. Jooni non o ƴetta nden nawnaare, o transforma ma an. An kadi ƴetta nden nawnaare, adda ka suudu, ɓay ko honɗun Islaam on yamiri men, menen sonnaaɓe ɓen. Hara moodi maa wo piye jooni, hara mo gaynu maa piide jooni. Si moodi maa lanndike ma mbalndi, wonaa yaa innu a faalaaka, wonaa yaa innu a jaɓataa. Si naa hara a nawnu, a waawataa yiitugol e moodi maa ka mbalndi. Leer nde moodi maa lanndi ma mbalndi, wo ko yaa immo jon, ko yaa immo añi makko waɗon ko faalaa waɗde ko. Oui. Je sais pas si vous comprenez. Jooni non ɓeyngu maa o immo teddingo sariya Islaam on, o ƴetta hoore makko, o yiida e maaɗa ka mbaldi musiɓɓe. Ƴetta nden nawnaare transfera nde ka ɓeyngu maa. Hara heɓi hakke makko aduna, heɓi hakke makko laakara. Parce que Allah on ŋoŋaa sakkoɗaano musiɓɓe. On ŋoŋaa sakkoɗaano. Worɓe goo no hakkundeeji meɗi ɓe fina, ko anngal pinal non. Maa ɗum si ɗa fini, a teddinay sonnaajo mo Allah jonnu maa on ka suudu. A yurminay sonnaajo maaɗa on. A okkoray mo ko o yalta, a teddinay mo kanko sonnaajo maaɗa on, musiɓɓe. Est-ce que ɗon faltaade? Mais malheureusement, hannde c'est pas tel qui se passe. Hannde worɓe men si ɓe jombii, ko ɓe joɗɗin ka suudu, Ko on ɗon heɓanta ɓe ɓiɓɓe ɓen. Mais ka yaasi ɓe yahata ɓe njaato. Ɓe aamata kamɓe e rewɓe ɓen. Sika, wallahi, sa ndaari hannde les hôtels woni Conakry, woni Mamou, woni Kindia, woni Labé, c'est partout au fait. Le plus souvent, sa yehi dans les hôtels, ko gorko jombuɗo e debbo, c'est-à-dire ko gorko jombuɗo marɗo njaatigiijo, kamɓe yaadi ka hôtel. Ka restaurant, la même chose. Ka barji, la même chose. Ɓe hayloda e otooje, ɓe hayloda hay e hoore motooji ɗin. Ɓe hulataa Allah. Ɓe yeggitiino ko Allah tagata, ko Allah warata. Ñande goo hiɗa waawi janfaade ɓeyngu maa, Allah itta ka bawgal makko, o waɗina ma problème hay hiɗa wondi e njaatigiijo maa. Accident no waali e laawi ɗin, musiɓɓe. Hiɗa waawi yaade e hôtel, jooni ange debbo maa jeyaa. Hannde kono woni ngalaa yiide. E hii worɓe koolondirɓe e rewɓe, haray ɓe yehi e hôtelji. Ɓe koolondira e rewɓe ɓen. Hara wonaa ɓeyngu maɓɓe, hara on ka debbo ko debbo jombaaɗo. Gorko jombuɗo e debbo jombaaɗo waɗde jina ka hôtel, ɓe koolondira ɗum, haray ko Allah woni ko jarribi ɓe ka, musiɓɓe. Hannde worɓe ɓen, ɓe alaa wattande hakkil. Ɓay kañum gorko no inna wondema si jombii ɗoo no waawi jombitoyde. A yi'ay hannde gorko no seedee hannde, janngo, janngo ɓe waɗa mone, ɓe okka mo debbo kadi. Ɓe tefataa anndude ko honɗum senndi o gorko e o sonnaajo makko. Ɓe ƴetta ka debbo ɓe okka mo ɗon. Est-ce que ɗon faltaade? Ɓe okka mo ɗon, o abisa kadi e hoore on debbo ɗon. Parce que hannde keleyaaji ko ɗum empêche sonnaaɓe wonde ka dewle maɓɓe. Parce que haray hakkille worɓe ɓen no concentré e bonki ki ko yaasi. Wallahi billahi. No woodi worɓe ɓe fodda e debbo few. On yaafoto. Mais c'est la vérité. No woodi worɓe ɓe fodda e sonnaajo ka galle maɓɓe. Hara kamɓe ko ɓe foddi, ko yahugo ka yaasi, si ɓe gayni jiiɓagol ton, lutta nder ton. Sinaa ɗum alaa ko ɓuri fottude. Hiɗa wondi e dewgal ma sunna e farilla. Ɗo yaa holtindiri debbo goo ka yaasi, sonna mo pantalon ma duleke, ma body, ma ɗum sonna on tigi mèche, ma sonna mo piiji gon ton. Sodani sonnaajo ma ɗon, pari sonnaajo ma on, naɓi ɓeyngu ma ka salon, naɓi ɓeyngu ma o sembo, moƴƴintini yeeso ɓeyngu ma ngon. Ndaara so wonta debbo. Kono on watta ɗum non. On ɗum annduɗon, ko yahgol fagga ɓe ka yaasi. Holtinon ɓe ka yaasi. Si goɗɗo haali, non, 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 mi ɓeyngu an, au fait, elle n'est pas civilisée, y a ça et ça, alors que vos époux sont plus civilisés que vos maîtresses dehors. Rewɓe ɓe jomboto ɓe ngaddu ka suudu, ɓe wonde civilisation ɓuri sonna e mum ɓen ka yaasi. Oui, oui. Les femmes, les mariées là, wonde civilisation. À partir du moment là où debbo jaɓi jombe ko, c'est que déjà elle est civilisée. Elle est civilisée. Oui, elle est civilisée. Ko debbo mo jaɓaali ɗe tere, kon ɗo woni civilisaaki. Haɓɓiiɗo e gorko ka yaasi mo jombaamo. Hara ko ɓe suuɗo carrefourji ɗi fof ɓe suuɗaade. Hara on gorko jombaamo. C'est que rewɓe goo no hakkundeeji ɓen on yaafata. Après les hommes, on va parler des femmes. Woɓɓe e men no ton ɓe anndaa valeur maɓɓe. Il y a certaines femmes qui ne connaissent pas leur valeur, c'est la vérité. Certaines femmes ne connaissent pas leur valeur. Elles ne se valorisent pas. C'est le mot qu'il faut. Oui. Ayay hannde rewɓe woɓɓe e men no jooɗi. Avant que yodde fii sonnaaɓe, en yewtay pour les gens qui se disent maîtresses. Je vais vous dire une chose. J'avoue que je le dis et je le répète. Hara an debbo jaataa ɗon ka yaasi, hara njaatiiɗo ma on no jonnude ma ñande bee oto. O sonna ma oto, o sonna ma villa, o sonna ma ko waɗu ma o, kono a yeggitii on njaatigi ma wata mo naɓude Makka ka. Je vous dis quelque chose. Hiɗa njaatoo gorko ka yaasi, o sonna ma oto, o sonna ma suudu, o okkora ma piiji ɗi fow. Kono on ɗon gorko, o waawataa naɓude ma hajju, o naɓataa ma Makka. O juulataa daganoo mo, dagano ma an debbo yo julnude ma, parce que déjà on bonidi, an e makko on laaɓaa. Donc an debbo ngalaa kin hakkil. An onon ɓee rewɓe wonɓe njaateede ka yaasi, ɓe anndaa valeur mum few. A njaatodiray ɗo e gorko, o diwa ma, o diwta ma. O yaha o jomboya, nden ñande ñalaande makko nden, hara ko jombugol, hara ko jombugol, hara mo wondi e Allah. Je sais pas si vous comprenez. Bonida e gorko ka yaasi, o acca ma, o yeggita ma, o dampa ma, hara ɗa inni an on gorko ko an jeyi on ɗon. Hara an debbo njaataaɗo on, ko on to yaaro ton, ka chicha o fiimetee to. Ka chicha. Ko ton gorko on naɓata ma ka chicha. Maa ka baarji, ka biyeer o yaretee ton. Ko ton aññe makko yaha ton. Maa ɗum ka, na e hôtel, ka motel. Ça fait, il y a une différence. Il y a les hôtels, il y a aussi les motels. Donc, les filles là, c'est-à-dire, c'est les filles qu'on envoie dans les motels. C'est-à-dire, on vous envoie dans les motels. Maa ɓe naɓan ko sisa fimetee ɗon. Maa ko biyeer yaretee ɗon. Maa dans les boîtes de nuit. Ko ton ɓe naɓata on. Même dans les restaurants, le plus souvent, on ne vous envoie pas. Parce que dans les restaurants, nous, on estime que c'est les personnes classe qui vont dans les restaurants. Donc, si toi, tu es maîtresse, et puis c'est pas n'importe quelle maîtresse. Est-ce que vous comprenez? Imaginez-vous. Réfléchissez un peu. Vous n'avez pas de valeur, hein, franchement. C'est là, donc, en toute sincérité, une femme qui connaît sa valeur doit chercher un mari légal, doit chercher son halal, ton homme qui va te donner une valeur. Mais un petit ami là, dehors, qui ne va jamais te valoriser. Un d'abord, o considéraa ma. C'est-à-dire, il perd son temps avec toi. C'est-à-dire, il profite sur toi. Il profite sur toi. Ça fait mal, c'est la vérité, mais ça fait mal, mais c'est la vérité. Wallahi, c'est la vérité. C'est-à-dire, les hommes profitent sur vous. Parce que sinon, aucun homme marié ne peut dire à une femme dehors, je t'aime plus que ma femme. C'est qu'il t'a menti. Si un homme t'aime plus que sa femme, pourquoi il t'a pas épousé? Pourquoi il a préféré sortir avec toi? Et puis sortir font différent. C'est-à-dire, il a préféré se cacher avec toi. C'est les maîtresses. Donnez-vous une valeur, s'il vous plaît. Donnez-vous de la valeur. Un homme qui veut de vous ne va pas courir derrière vous. Il va vous épouser. Mais non, on dit pinangal ɗuuɗa. Les maîtresses d'aujourd'hui là, ɓe fina pandi. Ko ɓe andi. Ko si gorko on okki ɓe 50 000. Ye, o hannde kadi, min ko min anndi fii on okki lan hannde kadi 50 000. Habbo mi yaha mi waɗoya peɗa. Maa mi yaha, mi sooda mèche, mi mooro. Ko min anndi fii on gorko. L'homme même, s'il se voit à longueur de journée avec sa femme, il va se fatiguer du visage de sa femme. À plus forte raison, une maîtresse. Le concubinage ne va pas rester longtemps. Ko boni luttataa, musiɓɓe. Ɓay non hiɗon anndi ko boni luttataa, wota on ƴettu hoore mon, saado ɗon ka maakiti, o yiilan, o iyallan, ɗaɓɓee dewle sunna e farilla. Ça sonne mal à l'oreille, pardon. Mais c'est la vérité. Rewɓe ɓen ka saare hannde ko ɓuri e maɓɓe ko ɓe anndaa teddungal. Ko ɓe anndi, kala gorko arɗo inni, "Assalamu aleykum," ɓe na, "Waleykum salam wa rahmatullahi." Jonna numéro maɓɓe, to numéro makko ɓe jonna mo. On t'invite, vous partez, si ça oui, fimete non, yo fimo chicha on. Maa ɗum bière on, maa ɗum dans les motels. Okka on 50 000, 100 000, maa so ɗuuɗi en 500 000, maa 1 million. Parce que tu n'as pas de valeur. Are hoore ɗum on gorko no jombi. So hokki on ɗin mbuuɗi le plus souvent, so naati ka suudu, il va demander pardon à madame. Il va dire, ah, excuse-moi, parce que moi, tu sais, c'est la jeunesse, je suis vraiment désolé, je devais pas te tromper. C'est-à-dire, il demande pardon à son épouse. Déjà, gorko no ka halal makko, hein. Gorko no ka halal makko, hein. Mais gorko no jiiɓaade, mais mo ka halal makko. Ko an debbo wonɗo jiiɓeede on, ko an ɗon ɓaabi, parce que déjà, an ga okka hoore ma valeur. Je sais pas si vous comprenez. C'est si l'homme a de stress, il sort dehors, il appelle les maîtresses. Vous parlez avec eux, ils vous invitent, vous partez quelque part, vous vous cachez pour faire du mal. Cet homme ne vous aime pas. Si un homme t'aime, il va t'épouser. Les 10 noix de kola, il va envoyer chez tes parents. C'est ça l'amour. Mais les maîtresses ne le savent pas. Ko ɓe anndi kamɓe, ko yaltinegol naɓe ka chicha e soodete, ma sonnegol kolan, ma, parce que, et d'ailleurs, taw, il y a certains d'entre vous, en toute sincérité, vous allez m'excuser du terme, mais donnez-vous, vraiment, ce que je peux vous dire, c'est de se donner une valeur. Ɗaɓɓee valeur. On valeur ko honɗum? Ko yo on jaɓu jeyeede. Si gorko ari e mon, innon moodi ɓayɗa hi ilan ɓuri ɓeyngu ma, accu jomba lan naada. Gorko inna yo no añi ɓeyngu makko. Min ɓeyngu am welataa lan, je l'aime pas, ko an mi hiɗi. Ɓeyngu makko welataa on, ɓe wondi, ɓe seedaali. Toi, un homme peut te dire ça dehors. Je n'aime pas ma femme, d'ailleurs, je l'aime pas, pourtant ils vivent ensemble. Ça ne vous dit rien? Ça ne vous dit rien, vous? Onon ɗum ɗon alaa on ƴewnude. Ñande bee yimɓe no jombeede. Kono onon on alaa ƴoƴugol, on préféré keleyaagal ngal ka yaasi. Ɓe na ko kamɓe no starɓe ɓen. Ɓe no starɓe ɓen. Ko minen anndi fii mo, c'est-à-dire, imaginez-vous, je vous dis une chose. Gorko, so o anndii ma hannde, o anndii no siforɗaa, on jommbete, on jommbataa ma. Hay o jommbu ma, a jooɗoytaako. Parce que haray piiji buy daganaaki mo hoore ma. Est-ce que ɗon faltaade? Si gorko janfike ɓeyngu makko ka suudu, ko an kele makko yaasi o ronkata janfaade? Wonaa an o ronkata janfaade. Alors, méfiez-vous, vous les filles. Cherchez-vous des maris. Les hommes qui courent derrière vous ne vous aiment pas. C'est des hommes qui font le semblant. C'est les hommes qui profitent sur vous. C'est des hommes d'ailleurs qui ne vont pas préparer l'avenir de vos enfants. Et ils ne feront jamais pas d'enfants avec vous. Donc, so ɗon anndi hoore mon ko ɓuri fanɗude, accee jaɓon jombeede. Teddinee hoore mon, okkee hoore mon valeur. Si gorko ari inni ɗa moƴƴi, ɗa foti, ɗa laaɓa, miɗo faala ma. E awa mi weltanike, ɓaɗa ɗa hiɗi lan, ɗa hiɗi lan. Acci jomba lan. O teŋa ma, o jomba ma, o joƴƴina ma. Kono o njaato ma ka yaasi. O yaana ma e kadi fof daro ɗon e moto. Ñande goori Alla non ara jarribo on ɗon. Haray no hersidi ka hersinaaki. On étiquette ɗon iwata e ma aduna e laakara. Ta gooto weltoro keleyaagal. Ɓiɗɗo debbo, si ɗa mari valeur tigi tigi, a jombete ka dewgal ma heɓa ɓiɓɓe ma ɓen. Mais si ɗa ka njaatigi ma, c'est que tu n'as pas de valeur. Awa debbo non, enen non rewɓe jombaaɓe ɓen. Maintenant, je vais parler de nous. E hiɗon anndi, wo y a femme parmi les femmes. C'est qu'il y a des catégories, au fait, il y a une différence. Une grande différence d'ailleurs. Il y a certaines femmes qui sont mariées, puisque c'est des femmes qui veulent juste faire remarquer, au fait. No woodi sonnaaɓe faaleteeɓe ƴettere, fii yo wonu ɓe jombaama, ɓen no woodi catégorie, ɓen no woodi. C'est que ɓen non, si ɓe yehi, ko fii lebbi ɗiɗi, tati, nayi. Parce que no woodi rewɓe, wallahi, si ɓe jombaama, ɓurataa lebbi ɗiɗi, haray ɓe seedi e moodi maɓɓe. Parce que ɓe inni, hiɓe mondialisé, quoi. Wo mondialisation o, c'est-à-dire, kamɓe gorko piyataa ɓe, gorko yennataa ɓe, y a pas de problème dans leur famille, y a ceci, y a cela. C'est-à-dire, hara, c'est des femmes qui font semblant comme si c'est des reines, au fait. D'ailleurs, toutes les femmes sont des reines. Mais vous savez, il y a, oui, différence on ko honto? La femme d'abord qui se marie doit être prête mentalement. Parce que le mariage, c'est pas une chose qui est facile. Déjà, tawa e fof en anndi, a yi'ay ɗo debbo wonɗo jombeede, hara anndi da waɗi ka hakkille ma woodi. Min ngoyla, hara ɗa anndi moodi ma no njaati. Ɓay ɗa anndi hannde worɓe jombaɓe fof no presque no njaati. Jooni non an wonɗo jombeede on, sa ari a inni moodi hannde non mi ari ka dewgal am. Si Alla waɗan ɗo newni jaɓi, objectif am mi senda e moodi e njaatigi makko. Ma chérie, c'est ce qu'on appelle perdre du temps. Tu perds ton temps. Madame Lee, bonsoir. Comment allez-vous? Toutes mes condoléances. D'accord? Yo Allah yaafo ɓe nani. Si a ari ka dewgal ma, tu n'as pas d'objectif, tu vas pas durer chez ton mari. Je le dis et je le répète. Hiɗon anndi taw? Eh, c'est ça, sister. Wallahi billahi, na hay ɗum. C'est que c'est pas les maris qui disent qu'ils n'aiment pas leurs femmes. C'est les maîtresses dehors qui le disent. Aïe, les filles disent que non, non, non. Moi, mon copain me dit à longueur de journée, moi, il n'aime pas sa femme. Il n'aime pas sa femme. S'il quitte derrière vous là, il vient dormir avec sa femme. C'est que gros, c'est mis trompe dehors. Vous perdez le temps. Non seulement duuɓi mon no towde on jombaaka, on alaa ɓiɓɓe. Donc vous perdez le temps. Donc vous perdez le temps. C'est ce que je dis. Gorko on o hiɗaa on, si gorko no hiɗu ma, billahi o jombete. Si gorko hiɗaa ma, o jombataa ma. Mo hiɗi on ko dewgal sunna e farilla ngal o yiɗi. Ça fait mal, hein, mais c'est la vérité. Demandez à vos copains si vous en avez en ville. Parce qu'il y a certaines filles qui se comparent à la femme légale. Si vous vous comparez à la femme là, perdez vos temps. Parce que ko perdre temps, non. Ko perdre temps, non. Je vais l'appeler, je suis en émission. Adja, il va manger? Ok, alors je l'appelle, je suis en émission. Vous comprenez? Donc, ça, c'est pour les maîtresses. Maintenant, pour les femmes, les épouses là, je vais vous dire une chose. Debbo si jombaama, yo waɗu taw ka hakkille makko, himo jombeede, wonaa yawgol waala hannde arta janngo maa faɓɓi janngo. C'est pas ça une femme. Debbo si jombaama, ko aduna e laakara. Foti si a jombaama, ko yaa muñño ka dewgal maa, hara ñande maayuɗaa nden, ko moodi maa ardoto maa si mo wuuri selli. Ko ɗum woni debbo ƴettaaɗo ko, en fait. Mais moi, j'ai fait une remarque. Neene meɗen ko ɗoftinoo kon, neene meɗen ko muññinoo kon ka dewgal. Enen hannde en waawataa muññagol feccere ɗum ɗo. Parce que on neeniraaɓe men buy no woni victime. Woni victime, tawata hara, en toute sincérité, hara worɓe ɓen, hara kamɓe ɓe yi'ayno hay njaatigi ɓe honno ben, c'est-à-dire njaatigi moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Kono ɗum dirbaali dewgal maɓɓe ngal. Ɓe jooɗo, ɓe muñño, ɓe muññora fii Allah, ɓe muññi haa ɓe heɓi en e fof meɗen. Kono hannde enen sen inni en yehi ɗum ɗon, ko masiibo watta. Et pourtant, hannde dewle ɗen ko ɗum. Ko sotta jaɓaa ɗum, maa ronkaa jaɓugol immoɗaa yaltaa. Ko duwaɗaa antude an debbo jombaaɗo on, o gorko, o accii ɓee rewɓe ka yaasi. Ɓee rewɓe sikkuɓe no mari valeur ɓuru ma an debbo jombaaɗo on. O accu ɓen ɗon fof ɓay naa o forsaaɗo. Si gorko e debbo, c'est-à-dire si gorko no forsa e dewgal, o signata e debbo mariage. Ɓe watta signature, ɓe watta réception, ɓe watta vin d'honneur. Est-ce que ɗa faamude? Gorko on o accii ɓen sonnaaɓe ɗon fof wonɓe ka yaasi, fof ɗon paramɓe fof. O yehi o jomboyii ma, o addii ka makko. On welo welo ɗon tun no waawi puusude sonnaaɓe goo ka yaasi, ara bonna dewgal maa ngal. An debbo on, sa heɓaali hakkil, a yaltay wona sago ayɓe maa ɓen. Je sais pas si vous comprenez une chose. Réfléchissez le premier jour, là où monsieur a demandé votre main. C'est-à-dire, gorko on accuno aduna Allah on fof, o ari o inni, "Moodi ko o kaanɗo ɗo mi faala. Wallee lan mi jomba o neene ɓiɓɓe am ɓen." Jooni o jombii ma, o addii ma ka galle. Mi faalete ya artin hakkil gokku tun yaa sonnaajo. E neede ko min o gorko ɗo suɓii ne. O inno no faala lan jombude, min kadi mi jaɓiri hoore jikke. Mi ari mi tawi on no njaati, y a pas de souci. Ko hombo ittata? Wonaa doole, wonaa gere, wonaa karmoko. Ko honno waawi ittugol ɗum ɗon? Ko Allaahu lanɗo subhaanahu wa taala. Ko Allah pet waawata chanjude moodiɓɓe men ɓen. Wonaa karmoko, wonaa gere, wonaa sonko, wonaa hingiri yigiri. Ko Allaahu lanɗo subhaanahu wa taala pet. Parce que kanko waawata ittude. Si a jombaama, a ari e galle, a tawii moodi maa no njaati. Neene gooto janngo, si ɗa fiibude lan, mi torike ma, mi jeejii ma. Ne te rabaisse pas. Wota rabaisse hoore ma. Donne-toi une valeur. Déjà, tawo, le premier conseil que je veux donner à toutes les femmes ici présentes, soyez des femmes indépendantes. Je vous ai longtemps dit. Ko debbo no waawi wonde, debbo no duwa wonde debbo mo fawaaki e gorko. Hiɗa anndi gorko si yehi jombii ma, o tawi himo anndi hiɗa mari an kadi hoore maa ɗen, sotti hiɗa janngude, maa a gaynii janngude, maa ɗum o waye, a gaynaali janngude, kono hiɗa mari avenir, c'est-à-dire tu as l'avenir devant toi. Hiɗa naati couture, maa ɗa waɗde salon de coiffure, en tout cas, tu as un boulot qui te permet d'avoir quelque chose sans compter sur cet homme. Cet homme-là, d'abord, il va te considérer. Il va te respecter. Parce qu'il sait que si c'est pas lui, tu peux vivre ça, tu peux vivre ta vie, en fait. Tu dépends pas de lui. Est-ce que ɗon faamude? Donc, si gorko jombii ma o addi ka suudu, o ndaari taw o tawi wondema, e attention, si mi ñamminaali o, o no mari feere, o ñamminay ko e hoore makko. Si mi holtinaali o, o ko fawaaki e an, o holtinay ko e hoore makko. Et puis encore, si mi darnanaali o suudu, ñande goo o sooday terrain darna. Parce que haray gorko on, c'est négligent. Donc, haray gorko no anndi que tu es capable de quelque chose. Donc, soyons tous des femmes indépendantes. Ne comptons pas sur l'argent d'un homme. Est-ce que ɗon faamude? C'est la première des choses que je peux vous conseiller. Deuxièmement, si a jombaama, a ari a tawi moodi maa no njaati. Sa wattanaali hakkil, c'est les mêmes filles ou femmes qui vont venir te dire, "Ye, an a anndaa fuy, moodi maa no njaati, Ɓuri aduna Allah on fow. Min miɗo anndi e njaatigi moodi ma. Saɗa faalaa mi, moodi ma iwata toon bimbi, iwata toon ñalawma, iwata toon kiikiiɗe. Kono musiɓɓe, si je comprends bien, on moodi ma, mo alaa iwde ka kele makko ñande bee ñande, mo gasa o heɓante 1 heure du temps ka suudu ka. J'ose dire, mi fillito non. A nanay ɓe inna, c'est que moodi ma, yii mi lan anndi njaatigi moodi ma. Et puis ɓe seerata bimbi, ñalorma, kiikiiɗe. Oui. Est-ce que on faltaade? Ɓe seerata, d'accord, pas problème. Mais no gasa, ñallal ngal, gorko on o arta, est-ce que 1 heure du temps ka suudu? On 1 heure du temps mo gorko on arti, 1 heure du temps que l'homme te donne là. Prends ça. Prends ça. Dans la journée là, 1 heure du temps que ton mari fait à la maison, prends ça. Ne le reproche de rien. Je ne sais pas si vous comprenez. Je dis bien, ton homme qui est infidèle là, les 1 heure du temps qu'il fait à la maison, consacre les 1 heure du temps là, prends ça. Ne lui reproche pas. Ne lui demande même pas. Ta lanndo mo ene de. Téléphone ma on soniiɗo ko mo noddu ma. C'est que déjà a rabisi hoore ma. Non, ne le fais pas. Sa waɗiino, wota wattu. A yi'ay téléphone makko no sonde, laisse l'appel, ne le considère pas. Je dis bien, les maîtresses, elles tentent les numéros des maris. Parce que ɓe anndi haray debbo, haray gorko no ka suudu. Ne réponds pas. Ne prends pas l'appel. Ignore l'appel. Fais comme si tu n'as pas vu l'appel. Donc, on a waranta ɗum. Aujourd'hui, il y a beaucoup de maladies qui sont sorties. AVC no woodi. Hypertendu, hypertension no woodi hannde. En un clin d'œil, a yani a petit crise a maayi. O jomboya goɗɗo goo adda, ko neha ɓiɓɓe ma ɓen. Et puis loin de ça. Sa piridi hannde e goɗɗo ka saare fii gorko, hay si ko fii moodi ma, hara an debbo jombaɗo hara bisi hoore ma. Ko waɗi? Parce que an hiɗa mari valeur ɓuri debbo on ka yaasi. Donc debbo mo Allah okki valeur, ta liɓu valeur mum on fii debbo wonɗo ka yaasi. Si gorko hulaali Allah, o jombii dewgal sunna e farilla, o ƴetti temps makko on consacré ka yaasi, donne-lui le temps. Laisse-lui continuer. Laisse-lui le faire. Toi, donne-toi une valeur. Ton travail, tes enfants, la maison. Le mari qui se faufile dehors là, s'il revient à la maison, prends le petit temps là, tu fais ça. Oui, oui. Tu sais pourquoi? Parce que tant que tu dis à ton mari, ne sors pas, il va sortir. Donc déjà, là, a rabisi hoore ma. Tant que tu reproches ton mari, ah, j'aurais appris que tu as une maîtresse quelque part. Est-ce que c'est ton problème d'abord? Toi, la femme, c'est ton problème? La maîtresse là, elle ne sait pas que monsieur est marié. Hannde ɗon anndi mariage ni fof. Fof no anndi goɗɗo no jombindiri e moodi mum, debbo no jombindiri e gorko. C'est tout le monde est là. Mais ce que toi, tu vas comprendre, toi, la femme là, il y a déjà certaines femmes dehors, tellement qu'elles n'aiment pas ton bonheur, elles feront tout pour avoir le numéro de ton mari. Elles vont chercher ton mari sur WhatsApp. Elles vont chercher ton mari sur Messenger. Elles vont chercher ton mari, même sur Telegram, elles cherchent les maris des gens. Moi, je le sais. Il y a de ces femmes, je dis, elles vont écrire à ton mari. Elles vont faire des propositions de mariage même à ton mari. Hannde no woodi rewɓe susta yiide sagata futuɗo, sagata jeune yo ɓe susta yiide ɗum ɗo. Piiji ɗi le ko Allah okkata. Si ɗa mari barki, Allah okkete piiji tan, surtout non dewgal. Allah okkete dewgal si Allah non. C'est déjà, anndi, quand je vous parle, c'est difficile pour vous de comprendre. Mais je veux vous dire une chose. No woodi rewɓe hakkundeeji meɗen, min ni ɓe anndaa valeur maɓɓe. Ɗo yaa jooɗaade ka tumbere danki ma, maa ka salon ma, winndana gorko. Hara hiɗa anndi ko fii bonnugol dewgal makko ngal. Ɓay hiɗa añi ɓeyngu makko. No woodi hay rewɓe goo imminayɓe rewɓe e fee moodi ma. Ɓay ɓe añu ma an. Ɓenna mi faala ya yaw, ndeyatanoɗaa lan moodi kaari. Ma winndana lan moodi kaari, fii yo ɓeyngu kaari hiwu e seeda. Kono ngon bonnay dewgal ngal Allah, ngal Allah bonnaali. Onon on waɗoto bonnon dewgal ngal Allah bonna. Ha? Je comprends pas les gens. On bonnay dewgal ngal Allah bonna. O wi'i kadi yo duuso mayɓe ɓen ɓe alaa moodi. Assalamu aleykum. Accii mi jombe. Ɓe rewɓe watta ɗum ɗon. Hara ɓe anndi ka maɓɓe. Haa hannde goɗɗo no ɓaari haɓɓere goɗɗo. Assalamu aleykum. Accii mi jombe. Ɗo e maaboyaade ɗum ɗon. E maaboyaade wallugol moodiɓɓe yimɓe ɓe yimɓe njaatiiɓe. Si on n'avait pas bien compris. Mo Alla waɗi debbo no goɗɗo walli. Kala debbo beltotooɗo la fii mbola mi toon jeeya mo juuɗe yiite. Ɗum c'est pas le cas. Ɗum jeeya fii gorko aduna. Woto waɗu gorko hono jeeya fii debbo aduna. Woto, c'est-à-dire, si on anndi, j'ai pas compris si je suis victime de quoi. Oh, moi, j'ai entendu plus que ça. Ko ɗum woni millionnaire. C'est moi, je sais pas. Déjà, vous avez Déjà, mi nani, vous avez dit en haute voix que toi, Mariam, ka sa yiɗa haala fii ɗi émission ji fii dewle, parce que ɗa anndi tu es victime. Et alors? Inni on, et alors? Ka hannde mi ari min ni on que je suis victime de quelque chose. Et même si tel est le cas, est-ce que ça regarde quelqu'un? Ça vous regarde? Non, c'est-à-dire, je me demande, est-ce que ça vous regarde? Mais la connexion, je comprends pas alors. C'est le réseau? Ok. Mi anndaa, voilà, ko réseau ji ɗin. Je recommence ou quoi? So on haala ɗon, haala mi fuɗɗito. Est-ce que vous comprenez? Moi, j'ai entendu plus que ça, oh. Toi qui écris que si moi, je suis victime, et alors? Moi, je parle pas de moi seule. Je parle de toutes les femmes, y compris moi-même. Y compris moi-même, Mariam. Min alaa kon haala ɗo. Inno lan que toi, Mariam, déjà, tu sais que ton mari ne t'aime pas. Mon mari ne m'aime pas. Il a abandonné toutes les femmes du monde. Il est parti m'épouser, moi, il ne m'aime pas. Il y a pas de problème, j'accepte. Min mo yiɗaaka on. Miɗo ko mi yiɗaaka ɗon. Et je l'accepte. Onon hiɗaaɓe ɓen, wonee ko hiɗaɗon ɗon. Min mi faami nokkuuji mon ɗin kaya, donc je m'en lave les mains. C'est pourquoi je me donne une valeur. C'est pourquoi je me valorise. C'est que miɗo naɓi hoore am, mi anndaa si mi hewti ko mi naɓi ɗon hoore am. C'est que vous n'avez pas bien compris. Moi, Mariam Sora BC. Pendant que lan anndi, no woodi e rewɓe wonɓe noddude muɗum waɗana mo proposition de mariage. Oui, oui. Ɓe feƴƴa e moodi am. Miɗen faala humpindigol e Mariam. Pendant que numéro an on no woni ouvert. Numéro an on ko public. Sa hendaaki la kadi, normalement, on doit patienter haa yewten ka numéro an. Mais moi, je vois toutes ces choses. Mais je ferme les yeux, je ferme les oreilles. Oui, oui. On ƴi'e tun yimɓe ɗiɗo wonduɓe. Aron haɓɓito ɗon, on bonnay ɗum ɗon. Si Allah bonnaali, bonata. Mais nous, on vient de loin, hein. Ça date pas d'aujourd'hui. Hannde so yinni que mon mari est beau, il est bien arrêté, il prend bien soin de lui, ko debbo moƴƴo mari. Saɗa mari debbo ka suudu tigi tigi, ko ma fota, ko ma labeɗa, ko ma wooɗa, ko ma fof faale ma. Parce que hare mo danki ma. So dankaki ma ko o yetama ka saare neno faala ma. Donc ko debbo woni capable. On fatigué? Na non hannde men yiidi duuɓi 10. Ɗum na balɗe 10. S'il vous plaît. Vous comprenez? Ko ɗum nde mi wi. Ko ɗum non kadi yela e dewgal. Ya arde tawa moodi ma fus ala, yango don. Feno mi yeeyayno ɗo. Alaaji ɗin fof mi nanno. Oui, oui. Min mi nanno fof koy. Min miɗo nanno fof. Min nane mi fuɗɗinan, donc j'accepte les choses. Moi, j'ai entendu et j'accepte. Et je continue à entendre aussi. Parce que min ni monay ka dewgal lan. Donc, ko ma mi nana. Mi nanay, mi haalete, ɓe haalay lan, ɓe bonnay. Allah non jaɓata bonnugol. Parce que Allah no andi ko dewgal sunna e farilla mi jooɗi e mum. Donc, c'est ce qui est primordial, en fait. Moi, je connais les choses. Si vous voulez, là, vous allez monter 1000 filles pour vivre avec mon mari. C'est pas mon... Déjà, gorko no doit jombude nayo. Min titre an on mi heɓi, je suis la première. Ko titre goo non. Donc, aro o tawa e la woni. Ko si on tini yaltine lan, ko ɗo woni feeyon. Donc déjà, mi wowtino quoi. C'est ko haalede mi nani, c'est ko piiji buy kono woni min mi nanaali. On ñinnii lan moodi an hiɗaa lan. Haa jooni ɗo meɗen wondi awa. Min añaa ɗon. Miɗo ɗo. Mi ɓoytanay lan kadi gaño. Vous savez, moi, je parle pas trop. Mais le jour que je veux parler, je veux parler. Oui. Vous avez monté, vous avez dit, inɗon, Mariam Touré no waɗde fii doole, parce qu'elle-même, elle est victime, et alors? Min lan weltanii Allah. Parce que min, on ɗuuɗii haalugol lan. Kono haa hannde o inna Allah Mariam Touré on jombaama, kono mo murtidi e gorko. Himo seli moodi makko, on innii ɗum. Na? Le volume, est-ce que le volume est bon? Hein? On inni on ɗuuɗi, ɗon ɗuuɗi haala, ɗon ɗuuɗi haala, haa ɗon inni Mariam Touré, on ari ka dewgal makko, on lutti Mariam. Oui, Mariam no mantoroo gorko goo sinaa moodi makko. C'est ça la valeur de la femme. Ko ɗum ɗon mi anndi debbo. Donc, si lan sonji ka dewgal lan, que cela n'engage que moi, ko ɗum ko min anndi, na onon. Ko min anndi. On inni, moodi ma hiɗaama. Moodi ma no añu ma. Kono c'est-à-dire, hiɗon ɗuuɗi haala. Moodi an no añi lan, ko min o yehi o jomboyi. Kono woni hiɗaaɓe ɓen. Han ko mi wayrata do, ko min tawta o jombi. Donc, himo añi lan, kono ko min e makko wondi. O hiɗaa lan, kono ko min e makko wondi. Innuɗon kadi, wo min Mariam, miɗo hecci moodi an. C'est-à-dire, ɗon anndi ñande mi heɓaa nden, hiɗon anndi ñande honde sa moodi an heɓaa. Si ɗan hecci moodi an, ko e an mi fuɗɗi. Ɗum ɗon kadi ko haalirɗon, ko fii yo mi décourage, mi iwa ka dewgal lan. Aɗa ñin ɗon. Inɗon lan, nan hecci moodi an. C'est-à-dire ko mi décourage, mi iwa ka dewgal lan, aron ƴetton moodi an. Ko ɗum faala ɗon. Ce que vous voulez. Oui, oui. Ɓay hannde, o woni suka futuɗo. Labaaɗo mo fof faala. Mi yalta, onon aron naaton, on taway lan. So on ari, on taway lan. Ɗo wonen ɗo. Kono haray ko onon ari tawi lan. Haray ko min e makko yangodi han hannde hewti. Oui, oui. J'aime tellement rappeler cette histoire. No sikkude worɓe ɓen no feeti. No sikkude worɓe ɓen ɓe suɓataama ɓe waɗa ɓe neene ɓiɗɗo mum. No sikkude gorko si no jombude. Ko ni tun warta fotta o jomba. O sikka ɗum ne. No sikkude gorko jomba e wonɗo o wonɗo. O naaray taw. O laƴƴay. O inna ene ko neene ɓiɓɓe am ɓen ni. On nande ka? Donc faites doucement dans la vie. Parlez mais mesurez haalaaji mon ɗin. On nande ka? Ko debbo tigi tigi non wonɗon yiide ɗo. Sabu na si ko haala mi nani. Moodi makko yiɗaa mo. Hiɓe wondi o yiɗaa mo. Moodi makko e photo wata ƴettugol. Hay moodi makko il n'est pas souriant. Il est petit, il est patata. Et alors? C'est pas mon mari. C'est mon mari. Donc je fais de lui de ce que je veux. O gorko si no añi lan, ko min Mariam anndi. Si lan yiɗaa, ko min Mariam anndi. Awa min añaa ɗum lan ka dewgal lan. Onon yiɗaa ɓen ɗon honto? On immini yimɓe fii yo ar bonna dewgal lan ngal o ronku. À longueur de journée ɗo waɗde Messenger, WhatsApp. Ko ɗum woni o waɗaali. Kono he miɗo ƴetti Allah. Ko Allah go e muuyi. Yo jomban. Oui. Ko Allah muuyi. Tawte kadi arkisaaji amen no jilli. Wonaa kadi fii goɗɗum, ko fii, naa fii jawdi, ah. E weltanto non Allah, enen rewɓe jomba ɓen. Si tawi woni hannde en jombaama, han 100 haali fii ŋari moodi men kin. Ko parce que hara enen hiɗe wakkili. E miɗo weltani Allah. Devenez à maman, vous allez demander qui est Mariam Touré. On nanay nouvelle ji an ɗin. Oui, oui. Min ni wonaa balɗe 10 de, duuɓi 10 wonaa balɗe 10. Oui. Qu'est-ce que les gens n'ont pas? Non, on va te faire la proposition, tu vas, accu jomba miñan amen, jombo miñan amen. Sa jombi o taw si o jotto ka dewgal ma. Hein? Le monsieur m'a épousée. Il a oublié toutes ses promesses, les propositions là. Il est venu demander la main de Mariam. Il m'a épousée. Nous avons travaillé longtemps à la radio. Mais perdu golle amen de ka radio. Les gens ont dit que, ah, ɓe seeday, ɓay il faut ka radio ɓe wonno gollude. Jooni non ɓe perdi min, il y a pas de problème. Mi hollay on ko debbo mo pita o jombi. Oui. Ko mi Maamungoy. Mais ko Pita mi jiba, ko Pita mi heɓa mi jibina. Ko ton mi jibina, ko ton mi mawni. Mi jooɗaaki fof on say. Ko golle biro tun woni golle. Mi yalti. Mi haɓɓi bisable Jinja mi yeeyi. Maamun ɗo. Fii yo mi tabutu ka dewgal la, min Mariam mi waɗi ɗum. Et pourtant, je suis intellectuelle, j'ai mon diplôme en main. Mi surtini keke mi yeeyi Maamun ɗo, moi Mariam, mi townintinaaki. Min ni mi ƴakkitay dewgal lan ngal mi jiiɓo, non. Mi tabiti ɗon. Mi wondi ɗon e wuro e ɓiɓɓe am ɓen. Hannde konto mi woni, meɗen wondi ka mi wonda. Ɗo hamdinani Yalla. Tanki arkisaaji amen ɗi lannaali, min e makko min setta. Ko ɗum woni debbo. Ko ɗum woni dewgal. Continue à raconter des histoires. Vous n'avez même pas compris. Min déjà ɓay mi anndi polon palanji mon ɗi, mi anndi honno, mi anndi complot ji mon ɗi. Min si ɗon faala ngadda e debbo darno mo ɗo, mi ara mi tawda mo e moodi an, et alors ça me dérange? Ça me dérange, moi? Je suis la mère de ses enfants. C'est l'essentiel. Maintenant, c'est non faltade. Le reste, c'est pas le problème de Mariam. Si vous voulez, vous m'écrivez. Si vous voulez, vous animez des émissions. Si vous voulez, vous allez dire que Mariam est la plus malheureuse dans son foyer. C'est pas le problème de quelqu'un. C'est le problème de Mariam Touré. Ça va? Oui, oui. Hein? Vous comprenez? Vous montez, vous descendez. Mariam Touré n'est pas heureuse. Moodi makko no waɗi ni wattiri ni. Et puis, in ɗon moodi an. Ko moodi an, in ɗon ɓe jokki ma mo jokki. Donc, c'est le mari de Mariam. Ko titre goo non. Si vous voulez, cherchez pour vous, hein. Et même si vous ne cherchez pas, tant mieux. La seule chose que moi je connais, min à partir du moment là où mi anndi no woodi rewɓe baraniiɓe ka saare, golle maɓɓe o bonnugol dewle. Ma hay ɗo wondi e quartier gooto, hiɓe cible de ɓe ara ɓe jooɗo. Etta téléphone men naalo. Hara ɓe woni woni e am min. Onon fof so ngannda. Mariam Touré o, o ɓernde makko nde ɓuttaaka dewgal makko. Hakke mi yalno. Min beteke mi heɓi moodi. Au moins, min mi heɓi ko ya ƴamo yalanka mawɓe am ɓen, adda lanka mawɓe mum ɓen. Ko titre goo non. Vous aussi cherchez pour vous. Ɗo yon critiquude goɗɗo ka dewgal makko, ɗaɓɓane hoore mon taw dewgal. So on ɗaɓɓi dewgal on jombaama, après on compare to non e amen. Pour l'instant, on compare ta ko e amen. Et je vous dis, hein, moi, je vous ai déjà dit, même si vous voulez, vous allez prendre des photos avec mon mari, vous publiez, je vais vous aider à partager. Min ɗum dimballa. Parce que jooni mi anndi, naa giggol moodi a wonɗo jokkirde mo de, ko mone yammi. Donc, c'est pas le problème de Mariam. Min ko maapini lan ni, ko honno mi heɓirta golle ɗe Allah waɗi barki e mum, organisation amen o yaaja, o ɓurani Allah okkora lan ɓiɓɓe ɓe Allah waɗi barki e mum ka dewgal. C'est la seule chose que je souhaite. Le reste, c'est pas le problème de Mariam. Kala kadi ko mi waawi to debbo jombaaɗo. Kala kadi ko mi waawi to debbo jombaaɗo. Hara ar tawduɗaa e moodi ma e jiwo. Mi torto ma, mi jeeja ma. Wota piwkude ma e kaaƴe. Wota jippin valeur ma. Hara tawdu jooni jooni moodi ma ɗo e jiwo no jooɗodi. Si ɗa waawi yettuɓe feƴƴa. Si a waawataa continue a laawol ma hoota. Wota lanndo moodi ma. Wota reproche mo. Wota lanndo mo ko honɗum o darnunoo e on debbo. Wota jonnu mo on temps. Mi wi'u ma le peu de temps que ton mari fait à la maison, profite avec. Le reste, c'est pas ton problème. Oui, oui. Menen meɗen habbi ɗum ñande be ñande. Ko min finata men tawa. Hara onon tiɗon jombi hoore mo, hiɗon addi hoore mo. Menen meɗen habbi ɗum ñande be ñande. Kono ce qui reste clair, meɗen anndi tun worɓe amen ɓe. Ɓe ngonaa sakko ɓe ɗaano. Oui. Donc, continuez à raconter des sottises. Ce qui reste clair, les femmes mariées, je vous dis et je le répète, ne vous comparez pas aux autres femmes. Accee ɓe waɗa ko ɓe faalaa. Hay ɓe ari ɓe inni on. Hara ɓe ari ɓe inni on. Ah, min miɗo anndi kon to moodi ma woni. Moodi ma ñande be ñande ko menen, et alors? Est-ce que no ndaari ɓe? On ɗon ko honɗum woni hayrangol ma ɗum ɗon? Ko fii ya iwu ka dewgal ma. Ɓe heɓa ko ɓe haala ka saare. Min annduno. Ɓe ɗiɗo ɓe wondata, kamɓe ko woni wo ɓe annduno. C'est que sa woni ka moodi ma, ɓen na o debbo, o no peren peren ni. O no hiɗi gorko. Na ya hiɗu moodi ma. Sa añi mo, ɓen na o debbo ko bandijo, o no añi moodi mum. Ko waɗɗa wo a daɗata, tout ce que tu fais, a daɗata. Tout ce que tu fais. Ka waɗɗa o ko waɗɗa, ɓe haalay. Kala ko waɗɗa ɓe. Min mi in, moi, andi on alaa faamude. Andi pigi ɗin ko seeɗa seeɗa ƴoƴirta ka dewgal ma. Au début, j'étais pas comme ça. Au début, j'étais une femme très jalouse. Hala attaché e moodi an. Han feƴƴiti. Dewgal ngal, c'est-à-dire, au fait, hala woni jalouse, han feƴƴiti. Mais andi mi ndaari mi tawi, e nder dewgal, regarde le cœur de ton mari. Regarde ton mari, ne regarde pas ce que Roro laisse sa sauvage derrière. Mi wi'i ka dewgal si a jooɗoto, fawo e Allah. Jokka golle ma ɗen. Fawɗa e Allah, neya ɓiɓɓe ma ɓen. Muññoɗa ka dewgal ma. Ko muññiɗo jeyi aduna. Si a nani, nayi nani on ka saare, ɓe bonnay dewgal ma ngal. Kawtal ngal woɓɓe maɓɓe no ton. Hara ɓe hiɗanama moƴƴere. Ko fii ya yaltu, ɓe adda ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe joɗɗina ka dewgal ma. Salo wota jaɓu. Kala aroowo yo artawa ma ɗon. Hara wonaa ɓe neyani ɓiɓɓe ma, ɓe ɗa wuuri. Muññoɗaa ka dewgal ma. Muññoɗaa haa muñcoɗaa. Nde ɓe inne gorko no añuma. Kono gorko no fembude ɓiɓɓe ɓe wonɗaa heɓude ɓen. Ɗum non ko, ɗum ko non ɓe ni wo mo añuma ka, kono mo fembude ɓiɓɓe ɓe wonɗaa heɓude ɓen. Ɗum ɗon naa problème, ko ngayngu. Accepta. Parce que ka dewgal ma, pigi ɗi fof. Min ɗuma ka saare. Ko ɗum, en fait, ça, si vous avez remarqué, en fait, c'est rare pour moi, min hay ka salon de coiffure, parce que je n'aime pas fréquenter. Si je ne suis pas avec mon mari, je ne viens pas. Parce que sa yehi ton, tu vas entendre les choses que tu n'aimes pas entendre. Ka salon ji nanata, ɓe waɗa kuuje nan ton. Haalugol fii dewle yimɓe ɓen. Jatta e moodi kaari. Lan jatti moodi kaari. Ni e ni, c'est dans les salons de coiffure. Sa remarqué, je viens rare dans les salons. Si c'est pas pour accompagner les gens de mon ONG, j'envoie les gens chez moi. Mami Nafla, tu peux m'accompagner, on vient ensemble. Oui. Ko ɗum woni debbo. An debbo, waɗu hoore ma valeur, okka hoore ma valeur. Hara moodi ma ko tippe nder aduna wo, mo mantorto ma. Parce que min an anndu no huunde wootere. Hannde hara wonaano mi debbo tigi, tigi, tigi. Hara wonaano mi debbo jokkuɗo dewgal mum ngal. Hara no hannde o yaltini lan ka dewgal lan. Parce que vous pouvez monter tout. Woodi yimɓe nodda e lan ɗo 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures. Ɓe haala haalaaji ara téléphone an ko haut-parleur. Parce que moi, dès que tu m'appelles, mon téléphone est sur haut-parleur. Oui. Ko fii yo ɓe innu, miɗen jaatondiri, fii yo ɓe bonnu dewgal lan ngal. Déjà, moi, mon mari a confiance en moi. C'est que vous n'avez pas bien compris. Vous pouvez dire tout. Mais partez chez lui, vous lui demandez qui est Mariam, il va vous le dire. Ce n'est pas pour rien qu'il m'a épousée. Oui. Sa heɓi debbo laaɓanɗo ma, sa heɓi debbo mo janfotaako ma, on debbo ɗon, o wela, c'est-à-dire, o wela accutude. Lande kadi ɓe haalanay on. Est-ce que ɗon faamude? Donc c'est ça. Moi, je prends la vie de bon côté. J'ai pas ce temps. Le temps de bavarder, ah non, j'ai plus ce temps. Ah non, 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 j'ai pas ce temps. Ne demandez pas à vos maris ce qu'il fait dehors, c'est pas votre problème. Abandonnez le téléphone de monsieur, ne répondez pas. Si vous voulez, s'ils veulent, si elles veulent, pardon, elles vont envoyer des centaines de messages, c'est pas le problème de quelqu'un. Ce qui nous intéresse là, c'est comment éduquer nos enfants. Déjà, tu fais ce que tu veux. Ko faalaa woo ɗa waɗude e moodi ma. Tu veux sortir? Tu viens avec ton mari. Au restaurant, vous partez ensemble. Si tu as un petit temps, ben, tu viens avec lui. T'as pas le temps, tu restes à la maison. Où est le problème? Où est le problème? Mais so wattanaali hakkil, no woodi hannde prenniiɓe ka saare, juste pour gâter le foyer des gens. Donc, oto on jonnu ɓe opportunité. Oto on jonnu ɓe. Et évitez encore de raconter les histoires de votre famille en fait, chez les gens, en fait. Ko e motoɗa yaa e suudu ɗo inna, a hannde mura itana lan dépense. Ay way ɗon tun ɓe fuɗɗo innde ma nde. Ɓen na men annduno. Dépense, a heɓataa ɗon. Naa ko ɓe haalanii ɓe, ko mo ɓe anndi ko no woniri ka dewgal makko. Est-ce que ɗon faltaade? Ko mo bee anndi ko honno woniri ka dewgal makko. Sa inni a yahay ka kawtal, hannde moodi an liɓanaa lan dépense, moodi an ñamminaa lan, himo ñamminde ka sara a rabaissi hoore ma. Sa haalnaali goɗɗo moodi ma alaa mo liɓan dépense, goɗɗo annday? Goɗɗo anndata. Ɓiɗɗo debbo surra e hoore mum. A surra e hoore ma heɓa no tabitira ka dewgal ma muññoroɗaa fii Alla woti annabiijo. Est-ce que ɗon faltaade? Gorko ko piiji ɗiɗi waawi. Piiwu ngootu d'ailleurs. Ko waawi okkortaama. Heɓanta hoore ma ɗum na goonga non. Ɗum na goonga non. Woto on piiwu kure mon e kaaƴe. Woto fii ko alanaa wonanaa bonnu dewle mon ɗen. Tabitee ka dewle muññoroɗon fii Alla woti annabiijo. Ñande gorko on annii jonni on dépense, o wulii Alla, yo Alla yoɓu mo, okkora mo jawdi laaɓundi. So o añanii on jonni ka saare, ɗaɓɓanee hoore mon ñaamo ñamino ɓiɓɓe mon ɓen. Woto on añan kadi moodi mon ñiiri, defe ñiiri laaɓundi pos. Defo ñiiri e maafe, ñande heɓuɗo wo joɗɗino ñiiri makko ni. Ko yo o jindu, e ko jindi. Wara tawa ñiiri makko ɗi no jooɗi. Alla waɗay barki ɓiɓɓe mon ɓen. Je vous le dis en toute sincérité. Woto on añan moodiɓɓe mon ɓen ñiiri, c'est pas normal. Okkoreeɓe ɓe ñaama. Alla fannataa bobooɓe mon ɓen. Mi nasi ɗon faltaade. Et puis kadi, ɓiɗɗo debbo no muññori ka dewgal ɗo, kono non ɓiɓɓe makko ɓe wata jembirde mo. Je sais pas si vous comprenez. Le comportement de la maman. Parce que toi, tu as le temps de tes enfants plus que le mari. Donc, le temps que tu as avec tes enfants là, vraiment, donnu ɓe éducation moƴƴo ka nder galle. Ta hollu ɓe hino njaate, wota hollu ɓe hiɗa añana be maɓɓe ñiiri, wota hollu ɓe hiɗa añi be maɓɓe, wota hollu ɓe comportement ji gono ton. Est-ce que ɗon faltaade? Prenez toujours des bons exemples devant les enfants. C'est très important. Parce que pay koy koy ko hati kon, ɓe ƴetta e jullere yumma maɓɓe nden. Est-ce que ɗon faltaade? Mi toro toujours ɓe lawe fof, mi jeeja ɓe. To hulu haalede ka dewgal mum. Et puis kadi debbo si jali debbo ka dewgal makko, c'est que déjà kanko jombaaka taw. Mo jaliima e ɓeyngu, jooɗo habboɗaa mo ka tournant. Kan kadi o hewti ko yewtuɗaa ɗon, inchallah. Est-ce que ɗon faltaade? Donc, je vous dis, hein, e on anndi, sa jombaama kesun a ari, a waɗay woni neere, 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 parce que o haray yimɓe ɓen no, a anndaa honno jooɗotoɗaa, en fait. Mais si woni yaa jooɗike, haray ko a woni jooɗi joɗɗinay ɓen. Mi nasa faltaade. Wota gooto bonnu dewgal mon ngal. Si on heɓii moodi, muññee wonon ka dewgal mon, organise ɗon ko, en fait. Wota on anndin goɗɗo no wondirɗon e moodi mon, à plus forte raison, yaha on sifotoɗon goɗɗo ka saare, moodi mon okkortaa on ñaamon, o holtintaa on, ko honɗum haalanton ɗum ka saare, ko fii yo honɗum waɗu, ko fii yo wirto. Parce que hannde, kala mo halfinɗaa dewgal maa ngal, yaa anndu a wirtike. Si moodi maa hulaali Alla, o okkor maa ñaametee, o holtin maa, o danki maa, accu Alla itta ka bawgal makko, o yoɓa maa. An golli, ɗaɓɓi mbuuɗi maa ɗin, hara a yeeyaali hoore maa. Ɗaɓɓu mbuuɗi maa ɗin, hara ko ka dewgal maa sunna farilla wonda. Bere ko heɓataa kon, consacra fii bobooɓe maa ɓen. Arrange hoore maa haa moƴƴa. Est-ce que ɗa faltaade? C'est ça une femme. Sa ari dewgal ko maa haaleɗaa. Si kawtal ngal haalaali ma, woɓɓe goo wona mone ma. Woɓɓe hay ɓe hii aññe moodi ma, hara moodi ma ko foti kon pet. Ɓe hii ɗum ɗon. Ɓen naya fodda e moodi ma. Haa? Hannde hay ɓe yiiri moodi ma moto simple, ka hara ko moto simple ɓe yiiri moodi ma ka saare. Ɓe jiroto moodi ma, wonaa fii si ɓe yiiri mo otowal, ma ɓe nani innde moodi ma no gollude. Ɓe waɗay ni moodi ma. An non ka wattanta hakkil. Ɓay déjà an Alla okkii ma. An Alla okkii ma. Donc, an ko jeyɗaa kon, a waɗay woni doy. Ko kamɓe humpa, ko kamɓe faala. An waɗa doy. To fais doucement. Déjà, toi, Dieu t'a donné la chance d'être l'épouse. Une épouse, c'est une femme qui est dans son foyer, qui aime son mari, qui soutient son mari, qui ferme les yeux, les oreilles à la fois. Maintenant, c'est faltaade. Ne regrettez jamais d'avoir fait un petit geste à votre mari. Pour votre mari là, to regrettu aduna, to regrettu laakara. Je vous dis, hein, même si vous voyez le mari dans les mains d'une femme qui n'est pas son épouse, mi torike on, mi jeeji on, ne vous dévalorisez pas. Donnez-vous toujours de la valeur. Ça fait mal au cœur, ça pleure, ça gâte le cœur, oui, justement, il n'y a pas de souci. Mais gérez le tempérament. Pottitee few. Ou bien dites-leur bonsoir, vous passez. C'est Dieu qui peut arranger les choses. C'est pas le maraboutage. Na gere wona Sonko. Déjà ko duwaɗa anndude, on debbo ɗon, ko darrodi kon e moodi ma, ko fii découragugol ma, an ka dewgal ma, fii wota wondu e moodi ma. C'est là donc, je comprends très mal. Il faut hiɗen suivre hannde ce qui se passe sur les réseaux sociaux. Sa woni yaalo fii dewle, maintenant toi-même tu vis de ça. Tu vis de ça, mais tu es chez ton mari. Tu vis de ça, mais tu es avec tes enfants. Tu es avec cet homme. Tu vis de ça, mais tu es là, dans ton foyer légal. Tu n'es pas une maîtresse, tu es une épouse. Ko titre goo kadi non. Ma ɗum dans tout ça là, c'est-à-dire, sa woni jooni ka nder, hara yewde fii dewle ɗen, on te prend, waɗa ma étiquette. Dès que tu parles de la vérité, c'est que, nana, ɓen na, non, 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 mondialisation, nous, on va pas forcer les relations. Je vous dis, hein. Sa forsaali dewgal ma ngal, a forsa e gorko goo ka yaasi. Sa forsaali dewgal ma ngal, a forsa e gorko goo ka yaasi. Moodi wota debbo wonɗo ka yaasi ɓuru on valeur. Si debbo jaataaɗo ka yaasi, inni himo jaataa ko debbo, inne mo naa o debbo. Kono woniri naa o debbo, parce que o heɓaali dewgal. Parce que debbo tigi tigi, un homme va t'épouser légalement. C'est ça la femme. Une femme, c'est le foyer. C'est pas le concubinage. Je dis qu'on profite sur vous, c'est ça. Les hommes profitent sur les maîtresses dehors. Capturez, balancez, si vous voulez, envoyez sur TikTok, c'est pas le problème de Mariam. Déjà, menen men habitué ke. Haala nden jooni menen men woti ɗum non. Déjà, son fuɗɗike, si ko min addana vidéo, je prends la vidéo, je transfère la vidéo sur mon mari. Mi namana mo ka WhatsApp, moi, so kanko hendi, kanko kadi vidéo, on namana la, Mariam, tu as vu la vidéo là? So kanko atti yiide, o addana lan ka WhatsApp an. So min atti yiide, mi naɓana mo. Min hannde kadi a yii ko feƴƴi kon ka réseaux sociaux. Min na yiggutu ɗum, j'ai vu. Ɓay na fii on hoccoto fiɗo ɗon haa inno. Mina mi Madame Fula. Donc, tant mieux. Tant mieux. C'est pas le problème de quelqu'un. Bonnugol dewle, vous êtes champion dedans. Décourager les gens, critiquer les gens, saboter les gens. Mais je vais vous dire une chose. Sa inni a sonjay ɓiɗɗo mo Allah waɗi barke mum, ko an sonjoto, kanko sonjotaako. Je ne vous mens pas. Montez, descendez. Si, moi, je vous ai dit, hein, si vous voulez là, si vous avez les photos, publiez les photos, balancez, c'est pas le problème de Mariam. Si on publie, mi walla on commentugol. Ma mi partage fii yo on waaw partage, parce que fii on, je suis fière. Hay mi hunɗum heɓi lan ka dewgal an ko aljanna ngonni. Ko ɗo mi holla. Ko ɗo mi holla. J'ai entendu, j'ai même entendu les gens dire que min Mariam, wala waɗde sport, parce que wo fiyo mo da hiɗa. Et puis on a les fusne. Ko mi urnani moodi an wo, ko mi laɓɓintini fiyo moodi an hiɗa wara no jadi, no mérite. Parce que ko on mi woni laɓɓintinanaade, wonaa fii goɗɗo goo. Anndi lan hamdinani Allah. Lan hamdinani Allah, on innale Mariam Touré no waɗde sport, fii yo yaw o jaato ka yaasi. Ko fii moodi makko en ɗon dewgal lan ngal aljanna ngon. C'est mon paradis sur terre. Donc, haray no jari. Kono hannde a wonda e goɗɗo ara ko wono woni suudu wooturu. Ma ara o kawtal joma jooɗi ɗo hiɓɓi ɗo ma yaati. O jooɗo, o fofo fofanno, o haɓɓitoytita ka dewgal ma. Si Allah mum yaali gasata. An neene boobo, kono watta ka ɓernde ma ko ya laɓɓin ɓernde ma ne lootani la pos. Si goɗɗo no mijani ma ko boni on, yaara e doy. Wopete few. Piiji ɗin ko Allah. He o dewle, ko Allah hokkata ɗe dewle. Si Allah waɗi barke ma, o wopintinte piiji bonɗi ɗin ka yaasi. So o okkori ma dewgal, himo anndi ka ɓernde ma hiɗa faalaa muññagol, muññoroɗaa fii Allah woti annabiijo. On alaa debbo mo sonjay ka dewgal makko. Ko muññiɗo e muññaaki. Merci pour les étoiles, chérie. Est-ce que ɗon faltaade? Yo Allah dandu non goɗɗo. O jombeede. Pourquoi tu as toujours les problèmes avec les gens? C'est parce que je suis devenue une star. C'est la réponse. No fala mi windu. Mamadou BL, B, honno BL ka ko honno windiɗa? C'est parce que je suis devenue une star. Ko ɗum waɗi si j'ai toujours des problèmes avec des gens. Ça va? La réponse te convient ou bien je peux rajouter encore? Mi rajoute? Ko ɗum. Andi ka anna ɗo? Sa ɓuri goɗɗo, ko ma o wona mone ma. Ma si goɗɗo ɓuraama, alaa ko wonanta mone makko. Si vous parlez de Mariam Touré, Mariam, c'est parce que Mariam Touré, o ɓurii ma. Si Mariam Touré ɓuraali ma haalata. Tu as une autre question, s'il te plaît? Si tu as une autre question, j'attends ta question, je te réponds. Avant de clôturer l'émission, mon chéri. Lan habbi question maa ɗin mo, si tu en as une autre question. S'il te plaît. C'est ça. Ah oui, oui. Ko teddugal e mooɗon. Donc, j'ai le numéro, le 629 88 43 94. On fof moɗon hiɗo weltana, hiɗon jarna, lan salmini on julɓe Allah ɓe fof no salmina. Haray do min ko mi mari ko mi haalna ko few. Non, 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 si mo faala yo addu question ji ɗi mi répondre mo kadi, je suis là prête. Je vais répondre à toutes vos questions si vous en avez besoin. Mene meɗen anndi e compte ji wondi udditeɗe uniquement fii sabotugol men. Menen men wowtito ɗum ka ƴiiƴan jooni woni, on s'en fout, on vit avec. On vit avec. Ko woni kon tun. Onon e critique ji mon ɗin, so sikki on critique ay ɗo goɗɗo haa on tiwa ka dewgal makko. Hara on faamaali. Hara huunde on annda. So wi tanke ɗo waɗe critique, tanke meɗen jooɗaade non. Min muñcito non ɗon. Ye, ko ɗum woni on faamaali. Na debbo fof jombete. A ndaara yaa yeɗɗa. Jomba. Ɗum woni debbo. Faltike, a ko teddugal e mooɗon. Minen ko min tori Yalla. Ko ya laccito ɓe e mootiɓe amen. Minen anndi ɗo hannde, minen ngay min seedida jooni. Minen tangini ko ɓen, minen tijji jombiteede. Min yo Alla dandu min seedideede e moodi amen tawata ko min jombite kadi. Ko min toroto Alla, ko yo Alla accutu ɓen e moodiɓe amen haa ɓoya juuta. Yo Alla accutu ɓen haa ɓoya juuta, hara ko mayde nden senta min. Min ko ɗum woni miijo an ngo, moi, Mariam. C'est mon souhait le plus ardent. C'est mon souhait. Ah oui, je te fais bisous, je t'embrasse. I love you. Oh là là, ça fait plaisir, franchement. Donc, musidɓe, si vous n'avez pas de questions, moi, je vais vous laisser. Oya, mi yalka sport, ka. Donc, mi yalka sport sur la maison tranquille. Voilà. Ko ɗum ɗon, deuxièmement, kadi, c'est que tellement, tellement que Tao, tellement que je sais pas combien de fois je vais vous accompagner dans vos critiques là. Fii on sikku, on heɓi doole quoi. Je veux tellement vous accompagner dans ce que vous faites quoi. C'est très bien. Wallahi, critiquez là. Continuez à critiquer les gens. Continuez à saboter. Mais min ni en foti, debbo jaloowo goɗɗo ka dewgal hara on tita ono jomba. A jombaaka, a alaa moodi, a teŋanaaka haa hannde. An hiɗa mari ko jalaa goɗɗo? Hi? An hiɗa mari ko jalaa goɗɗo? An a alaa ko jalaa goɗɗo. Donc déjà, ɗo, mettons ça de côté. Ok, vas-y, s'il te plaît. Tayre lan jenti ma, frère, tayre. Min naɓi ɗo toon sima ko okkuɗaa min kono, min kadi min toon nayi sima ko teddugal e mon nani. Haray min ni on Madame Ba Amérique addani en 500 dollars tout à l'heure. 500 dollars. Madame Ba Amérique addi ɗum ɗon. Donc ça fait un montant de 4 500 000. Frère Falilou Libéry addani en 500 000, ça fait 5 millions. Donc en heɓi fii chargement ɗiɗi njaare on. Jooni ko man kadi ko chargement gooto koccu. Kañum ay toon nayi ciment. E baafe ɗen e fenêtre ɗiɗi, yaw no manki piiji buy ɓoy. Toolje ɗen e leɗɗe ñappire ɗen. Non kan no mankani en. Ɗum no fof ko fii e daaman. Donc, haray musidɓe la weltani on, lan jarni on muraadu moƴƴuru. Ensemble, on va terminer la mosquée de Dama. La mosquée de Dama, j'en ai vraiment besoin. Yo lanto julɓe men nden Dama. En heɓi ɗo chargement ɗiɗi jaare, Madame Ba Amérique e frère Falilou wontirɓe ka meɗen Libéria. Donc, haray meɗen tori yo ballal muraadu moƴƴuru, meɗen faala toon nayi ciment, meɗen faala chargement gooto e koccu, e ko ɓettiten kon fii birkije ɗen. D'accord? Hara meɗen hattonjini ɗum ɗo muraadu moƴƴuru. Hara kadi ko fota wona e seeɗa. Attends, je vais appeler. Mi nodda. Haray ko teddugal e mooɗon. Haray baafe ɗen kadi e fenêtre ji ɗin ko heɓuɗen no kadi wo ko c'est très urgent, 8 500 000. Haray ɗen hattonjini ɗum ɗon moƴƴa moƴƴa parce que maçon ɓen sabu meɗen na ɓe daman ton. Hara ɓe waɗanaali ɓe, ɓe fixaali baafe ɗen. Piiji ɗi welaafi. Pardon? Qu'est-ce qui pousse? Assalamu alaikum. Honto won ɗon? Awa, miɗo waddi on ka ligne ɗo no hay fii. E daman ɓen noy jam? Awa, teddugal e mon partenaire ɓe amen wonɓe Amérique okki men ɗo coggu e honno coggu njaaren ɗin nani. Awo, ɓe jaaraama, ɓe weltanaama, yo Allah hokku ɓe baraaji ɗi. Allahumma amiin. Haray men heɓii coggu chargement ɗiɗi njaare on. Awo. Ɓay Madame Ba addi 4 500 000, Frère Falilou addi 500 000, woni déjà 5 millions. Donc, ɗum ɗon en chargement goto jaare ko 2 500 000. Donc, mi gaynay ɗo tun jooni émission o, mi nodda naɓay ɓe jaare, min na ɓe daw naɓangol an, no gasa jaare ɗiɗi wata yaade janngo, haray ko gooto kadi wata yaade janngo, so tawi woni ɓe jaɓi naɓugol tan. Jooni noon fii birkiije ɗen kadi, e mi nodduno toon chef jeunesse on, mi lanndi ɓe, ɓeni wo birki heɓotaako toon, donc kadi ko maaga. Donc kadi janngo jooni mi yahay mi dawa ka gare voiture, mi ndaara mi heɓay camion wal ngal yaana en lal ngal ɗum ɗon si Allah jaɓi nan. Haray ko honno fewndorɗon toon? Haa ɗo ne jaare, ɗuma juulire nden ko heddore ɗo mayre ko sooro ne terrasse o. Ah, waaw. Haray mi wii kadi faabo e julɓe ɓen fii yo ɓe wallito en haray fii fenetji ɗin e baafe ɗen, nani? Oh là là, il est parti, y a pas de souci, l'essentiel est dit, hein. En tout cas, ɓay mi haalanii ɓe, mi haalanii ɓe déjà, haray njaare ndin heɓike. Hari ɓe hatonjini ɗum ɗon moƴƴa toon, njaare lanni, birki lanni. Donc, haray musiɓɓe, c'est pas facile. En tout cas, nous faisons tout cela pour nos parents de Daman. Haray ko kilo 30 sendi en e ka meɗen Daman ɗo. Haray de weltani julɓe Allah. Yeah, je sais pas, je sais pas, je sais pas réellement qui est. Allô? Oui. On jaaraama. On insiste de la émission ko homɓe? Oui, gon falɗo. Ɗon musiɓɓe, aray ko teddugal e mooɗon on fof hiɗo weltana lan jarni on kadi muraadu moƴƴuru. Kala e mooɗon wonɗo suivude o émission. Haray ko anndintingol ɗon. Hiɗen nanngani juulirde ka meɗen Daman. Haray non fii nden ɗon juulirde no maapini en ko fota wona e seeɗa. Ɓay laawol ngol moƴƴaa woni ko few. Hay naɓugol matériel ji ɗin ko problème, wonaa fii goɗɗum ngoo. Donc haray kala ƴettuɗo temps muɗum suivi o émission ɗo, haray on tigi yo anndu, miɗen weltanii mo, miɗen jarni mo, miɗen salmini mo kadi ko fota wona e seeɗa. Haray faynti miɗen anndintini on, hiɗen hatonjini e siman, hiɗen hatonjini e tôle ñappirɗe, e leɗɗe ñappirɗe, hiɗen hatonjini kadi e koccu. Voilà, parce que Madame Fatmata aduna coggu koccuri ndin hanki, kono ndin non ƴettuɗen, ɓettuɗen fii ka birkiije. Donc, hara e coggu birkiije ɗen timmaali tawo. Donc, nous vous demandons l'aide. Ara kadi frère Taire soranno en tonne goto ciment on ɗon déjà, mi naɓi 20 sacs. No mankan en 4 tonnes ciment. Donc, haray, miɗen tori on ballal ko fota wona e seeɗa. Kala heɓuɗo feere, ndaari o émission ɗo, haray musiɓɓe yo wallito men fii ciment, yeɗen muraadu moƴƴuru. Ko watti e mum kadi pour clôturer l'émission en beauté, mes amours. J'invite toutes les femmes qui sont dans les foyers d'être des femmes patientes, soumises, respectueuses et très, très fortes. D'accord? Ɗum mi wata hollugol ɗon. Kala jombaaɗo wonɗo ka dewgal makko, yo ndaaru dewgal makko ngal, o sela nani nani ka saare, o sela o hiilan, o hiila hiilan, o sela ɓe waddindirayɓe yimɓe e moodi mum, o sela ɓe yimɓe jooɗiiɓe bonnugol e dewle, o ndaara Allah, o ndaara dewgal makko ngal, o ndaara ɓiɓɓe makko ɓen musiɓɓe. Ko ɗum mi mari ko mi holla sonnaaɓe jombaaɓe ɓen fow. Kala jalɗo ma e dewgal, anndu on tigi fuɗɗaaki aduna makko on taw. So wonaa ɗum saka dewgal ma, a jalataa ɓiɗɗo debbo goo ka dewgal makko. Kala kadi debbo sikkuɗo ka yaasi no ɓuri debbo wonɗo ka suudu valeur, o sikkii fenaande. Ko kamɓe maapi. Parce que ko kamɓe woni suuɗaande, ko kamɓe woni waɗde bonki. An moodi ma o julnete dagano ma ya julde ɓaawo makko. Kamɓe ɗon hay ɓe juuli, dagotaako. Haa hannde a yii njaati goɗɗo no julna mo dago. Donc c'est pas là, c'est pas comme ça. Alle gorko maaɗa on, ko an jeyi mo, parce que o salligoto, addanay mo ndiyan o salligo. O yaha ka suudu kangal addana ma tiggaare, tiggoɗaa nde salligoɗaa. O julna on juulon, ɗum ɗon tun ko exemple no holli woodi, yen jaɓu jeyeede quoi, en fait. Est-ce que ɗon faltaade? C'est très important. Sa inni non a haalitaake ka aduna ɗo hannde, a maaya accaani aduna on. Hew. Si ɓe immike bonnugol dewle maaɗe, ɓe cukkoto ma han ɓe yaltina ma ka dewgal ma. Ko si jan a jaɓanii ɓe. Mi wi'u ma a hattinangol ɗon goy. Hara ɓe ar ɓe innu ma ɓe hii moodi ma hannde no ka danki kanko e debbo. Wota ɗum dibbo dewgal ma ngal. Ko Allah okku ma kon dewgal ngal, jooɗo muññoɗaa, muññoɗaa fii Allah woti han wi'i. O kamɓe maapi. O kamɓe woni jokkude moodi yimɓe. O kamɓe woni yaadude moodi yimɓe hôtel. O kamɓe woni tirudaade moodi yimɓe photo. O kamɓe woni waɗde piiji bonɗi ɗi fof. An Allah no okku ma dewgal, no juƴƴi ma ka dewgal ma. Ɗum no yona neene gooto an o. Wota huunde bonnane. Wonde sa a fanki ɓe sikka e hulu, annda wonaa hulugol. Ko parce que Allah no waɗi barke e ma. E éducation ɗi ɗin c'est no seedi woni ko muraadu moƴƴuru. Hino seedi. Ɗo ya mantorde njaatigi ma ka yaasi, mantoro dewgal ma ngal. Ko dewgal ngal mantorta. Sa bongiral non dewgal ma ngal, a bongira e gorko ka yaasi. Ko waɗɗa o wonaa ɗum. Sa bonjini moodi ma ɓena hiɗa feeti fii moodi ma. Sa feetaali fii moodi ma ko fii moodi on mo feetata. Na fii ka yaasi. Sa feetaali fii gorko ma, a feeti fii gorko ko ka yaasi. Ɓenna o debbo ko debbo bonno ni, he ono njaati acci moodi mum. Sa hiɗi gorko ɓenna e eppa o debbo no feeti fii yo gorko. Ko waɗɗa o a daɗɗata. Au lieu de ça, reste toi-même. Reste toi-même. Moi, je vous ai dit, hein, toutes les vidéos que je rencontre sur Facebook, là où on m'insulte, on me dénigre, là, billahi, wallahi, sans vous mentir. Si c'est pas mon administrateur, Baylo l'Allemand, là, qui me dit, Mariam, tu ne partages pas, mais ettan mi partage. Mi waɗa cœur, mi partage. Fii anndingol on, ko miɗo weltani on quoi. Parce que on ɓurtiɗan kadi jonnugol courage wonde kadi o Allah. Ça, vous n'avez pas bien compris. Mais ce que ɓe jaɓata, les gens qui m'entourent n'acceptent pas que je partage. Sinon, je vais partager pour vous. E feƴƴino ɗon jooni. Et cette fois, c'est si Dieu le veut, si j'ai un petit temps, mi waɗay live. Je veux continuer. Ça fait 10 ans que je parle de relations. 10 ans. J'ai tout entendu. Que Mariam Touré goni haalde kon fii de fo, c'est elle-même qui est victime, alors. Je suis victime jusqu'à présent, je suis chez mon mari. Au moins, moi, j'ai un mari. Et puis, vous magnifiez mon mari, quoi. Moodi makko no foti. Gorko makko ngo ɓii foti. Kono ndaa yiɗo moodi an ɗo mo foti. Pourquoi vous avez regardé mon mari? Han annduɗon haa mo foti. Hein? Si vous voulez, vous allez faire des émissions, monter, descendre, décourager là. Jamais de la vie. Nous sommes là. Ndasi pas. Voilà. Non haalirte maninka ka ko honno haalirte. Kana ndasi pas inete. Awa ko teddugal e mon miɗo ɗo. Yo Allah hokku balɗe e cellal. Torki Allah ɓe kanko wa jogiti. Yo Allah okkor sonnaaɓe fop dewle sunna e farilla. Kala marɗo dego yo Allah joƴƴimo ka dewgal makko hara o muññorto fii Allah woten nabiijo. Hara huunde dérangetaa mo ka dewgal makko. Ñande goo Allah kala yagal ala. Mayintu. O yi Facebook ka. Mo wiɗa hoore jooni no sekki moodi mum. Ko ɗum ɗon foti, ko woni ko top. Ko moodi mo wata keccagol ɗo, yalta hara no daganima. Kono so goɗɗo goɗa waawi ɗum. Yakka. He, on anndi jooni ɓay menen esiraaɓe ɓen no ɗuuɗi ka téléphone ji. Min watta haalaaji ɗin fow. Tigi tigi on, ko mi waawi ko argo waɗa émission muññitina sonna ɓen ka dewgal. Mi muññora fii Allah wooti annabiijo. Hattinangol on mi wi'i min Mariam, har koye min iwrayno, wallah. Toutes les émissions qui se font. Là où on me dénigre, je veux partager les émissions pour eux. Mais on anndi na mi woni gérde hoore am. Non seulement mon mari est là, et en plus de ça aussi, mes administrateurs sont là, ils me suivent de près. Donc tout ce que je fais, ils viennent, ils le revoient. Ils n'aiment pas que je fasse des choses. Donc c'est ça. En tout cas, bon courage. Ne vous découragez pas. Prenez très bien soin de vos maris. Même si vos maris, c'est-à-dire même s'ils font des bêtises dehors, ne prenez pas le côté négatif. Prenez le côté positif. Profitez-en. Profitez. Ah oui, profitez, je dis. Et puis, ñande be na juma. Donc, le peu de temps. Ok, y a pas de souci, min kan na yetta ɓe moƴƴa non. Et aimez vos belles familles aussi. Aimez vos belles familles, notamment votre belle-mère. Hiɗee ɓe, dankoɗon ɓe. Ko ɗum woni debbo. Hiɗee ɓe, dankoɗon ɓe. Wonaa fii gorko hiɗirton ɓe. Hein? Wonaa fii gorko, ko fii hoore mon. Onon kadi ɓiɓɓe mon ɓe jomboyay. Regardez Mohamed là. Hamid o ñandi goy. Hamid, il est devenu un grand garçon. Hamid a 4 ans. Hamid janɗi. Neɓata ha si Hamid jombi ɗo. Ko mi danki ko esiraaɓe min kay ko ɗum hettata ka. Si lan faala debbo, yo Hamid addu debbo. Hiɗoowo lan, hiɗana lan, ɗoftoo lan, dankoo lan, yurmina lan. Mi dankoto esiraaɓe am. Si lan danki esiraaɓe am, min kadi, au fait, mon bébé Hamid va amener une femme qui va m'aimer, qui va me chérir. Ka, kono sa dankaaki esiraaɓe ma, an kadi boobo ma on si jomboyi, on debbo danko. Parce que ko way aduna, ko way ɗo lekki wulle musiɓɓe. Sa dankike mawɓe moodi ma ɓen hannde, janngo an kadi boobo ma ɓen addoya debbo ko danko ma ka suudu. Vrai ou faux? Eh, ko ɗum ɗon. Sala kadi woni ɗa mari ɓiɓɓe rewɓe, jombeteeɓe yaha. Ko éducation ma on, an ɓe naɓorta ka moodi maɓɓe. Si ɓe yiɗa danki neene moodi ma, ɗa ɗofti neene moodi ma, kamɓe ka si ɓe waɗiray non ka dewgal maɓɓe. Kono enen sonnaaɓe ɓen, ko enen maapi, Ko, c'est-à-dire ko jikku men on boobooɓe men ɓen hollata ka moodiɓɓe mum ɓen. Et puis kadi ko enen kadi okkorta ɓiɓɓe men ɓen dewle wonduɗe nafa e barki. Parce que ɓe innay o ettay jullere juuma makko nden. Hiɗa waawi heɓude ɗo gorko, wallahi, gorko fiimoowo yara. Ɓiɓɓe ma ɓen hara faɗaali dewgal. Inna o gorko, sele mo ɗon. Kono e ɓe ɓiɓɓe ɓe ƴetten jullere neene maɓɓe nde. Si ɓe ɓiɓɓe Allah waɗi barki e ɓe, ɓe si arti neene mum, ɓe wonay ka dewgal maɓɓe. Tu vois un peu? Donc en okkora ɓiɓɓe men ɓe ko ɓe yalta. Heɓa ko ɓe manto, heɓa ko ɓe bunga, ɓe heɓa ƴettede ɗe Allah waɗi barki e mum. Est-ce que ɗa faltaade? Ɗin non pigi fof no waawi pusude debbo e ɗoftaare ka dewgal makko. O anndita ko a mari ko bonata. Ɓiɓɓe rewɓe ɗa mari, ɓiɓɓe rewɓe ɗa mari. Worɓe ɗa mari, rewɓe ɗa mari. Go a toroyto debbo adda ka ma. Worɓe ɓen kadi aray toro ka suudu ma. Est-ce que ɗa faltaade? Si ɓe yii, en tout cas, menen ka amen, par exemple. Debbo seedidaaɗo. O haddotaa debbo si mo jombeede ka amen. Hay si ko neene ma jaara non. Hara ko neene ma jaara, hara walaa ka bamma. Hara ko neene ma jibinɗo ma on. Hara o seedinaaka aranal makko on. Ɓe jaɓataa hadda ma few. Enen ka amen ɗum watta. So a haddii ɓiɗɗo maaɗa o, hara ka aranal ma, hara jooɗi ka dewgal ma, ko ɗon haddataa mo. Tiggugol ngol ka la même chose. Sa alaa ka dewgal ma aranal, ɓe jaɓataa tiggaa mo few. Ma wartate. Ko ɗum ɓe nata. Yalla, Madame Aminata, ah, d'accord. Ko yalla gol nan. Min belle-mère am ɗo, elle va très bien. Maman, moi déjà, maman, Maman Bari, si tu la vois avec moi, tu vas pas dire que c'est ma belle-mère, franchement. Donc, on kadi côté Milan, il y a des gens qui sont jalouses de ça, en fait. Le fait que ma belle-mère me prend comme sa propre fille. Donc, il y a des gens qui ne veulent pas voir ce côté, au fait. Ko naɓirɗaa ɓe o, wonaa ɗon mi wi'i. Est-ce que ɗon faltaade? Donc, des fois, ko ma jonnen temps on, le temps, en fait. Des fois, il faut qu'on néglige certaines choses et qu'on oublie certaines choses. Mi nas ɗon faltaade. Donc, pigi ɗin, ɗi welaa fii. Ko Allah hisinta goɗɗo, yo Allah hisin en. Yo Allah dandu en masiibo, hii hayɓe ɓen ka yaasi. Yo Allah okkor en moƴƴere janngo, musiɓɓe, surtout kadi o accida e moodiɓɓe men ɓen haa ɓooya juuta. Mais n'oubliez pas de prendre bien soin de vos belles-mères. C'est très important, de vos belles familles. Wondi e muraadu moƴƴuru, hino wondi kadi e nafa ko fota wona seeɗa. Sa jombaama, a ɗoftike mawɓe moodi ma ɓen, a heɓay aljanna moƴƴo, a heɓay ɓuttu ɓernde kadi ka dewgal ma, musiɓɓe. C'est très important. En tout cas, moi, ma belle-mère, d'ailleurs, c'est elle ma confidente. On partage tout ensemble. On ne se cache rien. Rien. Oui. On partage tout. Déjà, elle, c'est moi, en fait. Moi, c'est elle. Donc, merci beaucoup. Et si vous avez des émissions à faire, Yandi, en faisant vos émissions, si vous voulez identifier moi, je vais vous aider à partager les choses. Ça fait même plaisir que vous parliez toujours de Mariam Touré. Hein? Ah, no moƴƴi. Vous faites seulement de, et puis le wal de la publicité, horan taw. Vous m'aidez à faire ma publicité personnelle. Ah oui, tu veux me voir? Avec plaisir. La mamu, la ñewi ɗo, tef, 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 tef. La ñewi ɗo, en juldaadu. Donc, mes amours, je vais vous laisser. Merci pour les étoiles. Merci pour l'amour. Merci pour l'attention, la fidélité, la confiance. Merci pour tout ce que vous faites pour Mariam Touré. Je suis hyper contente. Et je n'oublie pas le mariage mondial pour le 13 mai 2025, ici à Mamou. Et remerciez-moi les saveurs Shoyama. Oui, c'est les saveurs Shoyama. Les saveurs Shoyama, elle est très gentille. Ah, pardon? Ton homonyme, c'est ma tante, celle d'hôpital. Ah, ne. Kamɓe dongol, kamɓe junkun. Min tokoran ko ɓe dongol tuma ko e junkun. A feƴƴi ɗon ya junkun. Ko ɗon ɓe mi innitira. Ko tokoran non. Teddugal e mooɗon. Ko mi tokora Hajja Baylo. Ɓe ngajjoyi goy. Tokora ngajjoyi no. Min kan non neɓata mi yaaju Salla jaɓi. Tokoran no pitani. O leerɗo ɓe lagine nge. Mi holli on tokoran kan, elle est de Pita, elle est de Dongol Tuma, Et puis, à chaque fois, ɓe Amérique nodday lan, min yiɗa e maɓɓe ɓe, e kam, e famille maɓɓe on. Ɓe nayi, mi nani Jaako Jaa, hari men anndaama, Jaako Jaaja men innitiraɗa, ko Jaaja mo mi innitira nan, ko teddugal e mooɗon musiɓɓe. En tout cas, je suis de cœur avec vous, je vous embrasse tellement fort, je vous aime tellement bien. Pardon ? J'envisage, pardon, bonsoir ma soeur, j'envisage une deuxième venue de Dalein pour ton mari, tu es d'accord ? Eh ben, pourquoi pas ? Donc, les gens de Dalein, il y a quoi avec ? Pardon ? Mais avec plaisir. Vous avez le numéro de mon mari, non ? Mais appelez mon mari. Des mots, tiens. Donc, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, je vais vous laisser parce que il te pas que quoi. Donc, moi, je veux que Dieu m'aide à réaliser mon rêve parce que je t'aime, je veux te voir. Avec plaisir. Nani, moi, je vais vous laisser. Bonne nuit. Prenez bien soin de vous. Je vous embrasse. I love you.